Ia le tua, le vanga le fiafi. Wa fa pe nauna to e mau se tato fiso ta inga. Ia le li. Ia ole ia matalia ina ia tato por kalame fol ne fiafi. Ia fa pe nauna ona tato. Anga ilu mo le tua. Tato talo i le tua wa fo ile ngalue mai fo yolo na nga pa ia. Ile fiso soni mai fo ia te tato. Ia ele ngata ilea ole me te tau mo no mea il tangata. Le mo le fatang siolo na loto ina ia fa pena na fatanga le tua i mea uma na te faia ia le tua ia le li ia si tia al fato tua oi o tangata o le tua ile ngata ile malo ni tangata tato anga ilu mo le tua se talo mo le amatalia ina o tato Paul Kalame tamai fa ftai tele mo le no matango fie wo fa pena na to ya ulia mai ala fanau e fo ia tua ile vi inga le fa manu mal fa ne enga ya te oe awai patino le ya te oe le tua moni e totasi le ai se le ali ie na mua ya te oe le ai fo i se mulmuli ya te oe awa wana oe lava o le tua le na faya le langi langi ma mea umalo iai tamale li ie le afiafi tuina tu le ie le Paul Kalame ya te oe lezi si matou te sulu iai, lezi si matou te taungapa iai, lezi si o taula iai matou wha moe wana o lau fio le ie. Ele ia ngātu so matou mana onga ia te oe ta mae ao na to tuli o matou loto e wha maulalo i lau fio. Se mena wha penau na se masasi ai lau whanau whatale iai matou ta ma. Lo le wala au atua ia te oe le manolo toto Yesu. Ele ngata e furuina i matou. Ai wha mangalo ia te matou le ie lau whanau. Tuina atu mea uma ia te oele li ie lo le amatalia ina nei Paul Kalame. Ele ngalua ina se o lava ilo na whai wina. Ina ia whapenau na i ule vi inga ia te oe. Ai whapena le whawhanga ina e lau fio i matou e ala i lau upu. Le ngalua mal so soani o ea ngang paia. Lau wha unga mamana le li ie i lunga ia sa mole atunu pele i lato uma aua nei whasalunga le li ie. Tuina atu ia te oe te tala loto e ngalua e lau fio whamolmole. Lord ai si alanga o oe te sua tō sinaina. Le fatula au atu tō ina le fatula au na whapena ona fufuina lo mātou atua. Au no malau fio le tupu maola le li. Vi ia oe ta maa. Ngata ilo lau me whengaluenga i whatau. Wa ai tuina atu ia te oe. La whau mamana Lord whetalai oe whao ngaina. Ia mawalunga i show vi inga. Awene i mita i mātou lo mātou li. Awene o mātou whao i show vi inga lo mātou atua. Aina ia whapenau na whaamaulalo ina i mātou. Ina ia whapenau na sitia mātou e lau fio. Lord, awa fo ine i au ia te mātou le li ie ma mātou whaoa le li ie mea patino ia te oe. E vi ia lau fio, e ngalue maia oe, tatala le mātou ngō fio le susia o lau upu. Le ngata lea o tawina le whaamara malamaina le li ie. Lord, au le mea upitusili o na tā ua. Ina ia whapenau na tupu maola lau upu tonu ia te mātou. Ina ia langona e mātou salmo. Langona e mātou le li le anga tonu whaatasi moe. Langona e mātou nga tete male ana ia te oelo mātou atua. Vi ia oelo mātou. Mtai o aninga luenga to ilalo whai ina le li o lalangi le manolo suafa ke riso Yesu. Talepe mawha leo ngaina. Ai vi ia oelo mātou atua. Ona oe ke riso Yesu e ana tuene nei talo. Amene. Amene. Amene ma amene vi ia le tua. Ia le li. Ia. Fatalo fatu, sa mole atunu pele, ne vanga le fiafi, e aveailo ne tangata e whai ma fonga tau mbori foi ia po le sui va aia foi o so mato ministry. E whape nao na whawheloa ia tua ia te otou, malama ili suafa manu malo, ke riso Yesu. Praise the Almighty God, via le tua. Ia e fatalo fatu ai foi inisi o usum tua whawhine, o whape nao na mai moa mai fo il nei vanga le fiafi vi ia le tua ia fatalo fatu ia te otou malava fe lava se meo e mau me nefa sa launga fe se vanga le kelope ia fatalo fatu ia te oil swafa man malo ke riso Yesu ia le fo il ko nga device o lo fa penau na fa ngaina vi ia le tua o le vi inga fa penau na on to fa fo ilo tato matai vi ia tama ia alfa aftai sili fa aftai le tua fa penau na to mo si so tato felo inga nei vanga le fiafi. O aina i ui umatau talo tātou te aulia mali nei tūla. Sa whapenau na anga i tātou i tiute. Sa whapenau na alo whaiva iai le ngata i lea. O le whainga malo longa o po kalame whātātia. Ia ae. Ele i masalomia le whalatalata o le oti. Matau mawhai le oti e tu i atu i lau whaitoa.
Ale whaafetai I le tua, o lo whapena lava ona tui mai le tua I o tātou whaitoa. O lo whapena ona pola pui a ao le li, ma leo ina le wholanga. Ai ui I lea, o le whaafetai a tama, o lo mawhai pea ona taulongo longo le wheaua le tua, a mai le lapata inga ia te tātou, I le ngata I lea, aina ia atili ai ono tātou wola matatau I le tua. Le ngata I lea o le ana le ola I tātou ola ana I lana upu. Tausi, whaale le whengainga na whapena ona o sia e le tua. Mai tātou whaftai le tua ona o le ekalesia. Na whapena ona whatauina le mana o le toto Yesu Keriso. Lea ua maua I lea vanoa. E le ngata o le Israelu. Ia e whapea I fōre tangata nu ese. Ua whapena ona le to yese to olua. Ia ua soloia e le li. Lano le pāle sa pa e lua inga I ko olua. Ia leo lawa avea I lola I le o le kingo e kasi onga o Keriso Yesu. Ia le li. Lea le whamba I le ko yese yuka ia. Ele o ko yese eleni. Ele o ko yese sauloko, ele o ko yese polonga, ele o ko yese kange, ele o ko yese ava. Alfa ftaina le li parua, wa avea o tino e tasi ono o Keriso Yesu. Ele whapela mo whakawinga la ka kouingi a lio pungi auru. Ia pungi maka ua, pungi mea ko kingo ngi laluangi. Aifa mo ole mana olong toto na whapena o na whatawina I tato. Praise the Lord. Maulunga tele le tau na whatawina I le kalesia. Ia le li. Alfa ftai le tu longo puia li pea le upo le li ia te tātou ina ia whapena o nao ia te tātou bombua. O le sua malia le whaalongo I tātou ia le whetalainga le tua. Ai whapena I fui o nao ia te tātou o na tātou sta ia ma tātou savavali ai. Praise the Lord. Alfa ftai nei lo tātou mtai. Ia le li, ia e whatalo whatu. Nisi o tau whapena o na maua ne whasalaunga mai New Zealand. Kia ora, ia le li, nisi o whapenau na maua le whasalonga mai Hawaii, aloha, praise the Lord, ia le ngata I leo fiti, bula, e o tutonu I Australia nei, ia, malo lava so I fua le ngata I leo se o tātou atunu o Samoa, ia o te whatalofa atu ia te oe, praise the Lord, ia, e le ngata I lea, ia, o Amerika, ia, o le alfa whatalofa Amerika, ia, o le halou, ia, le ngata I lea ia o nisi o whapenau na maua mai oi I kuam o whatalofa atu ia te o tou ia o nisi ia whawhetaia I le tua I whaita toa o whapenau na talaina I le li le ngata I lea ia o se tasi whe uso e telefo ia na mai moa ma whatalofa mai fo I mai oi Tahiti. Praise the Lord. O le vi inga I fo I le tua. Whawhetai le tua I whaita toa wa ia whapenau na talaina mo tātou. Ua mawhai ai ona o tātou whalongolongo ele manui o le upo le tua. So, ele o se vi inga lau se tasi. Au le vi inga I whapenau na au na toi whafo I tangata I le tua. Au ni o tātou whao le vi inga o le tua. Praise God. Ai se alanga ua tele I la tou na whapenau na tā ua tūsipa I o I la tou e. Mo mua le whakauke I le tua o ni isi nga whapenganga whao le vi inga o le tua. Ia ele I ulelei la tou tā moenga ma la tou savaninga. A o mea nana whapenau na tusia, ua au mai e whapenau na whaima lapta inga, ia whaima o onga ia te tātou, ina ia whapenau na tātou learn mai ai, al whaftai na ilo tātou matai, praise God, ia ta ma, ia o nea whiawhi, ta mole atunu pele, ia, a o le I, aruatua I na I le tuna, ia o te toe a vātu lau whaatalo whasa mole atunu pele ia te oe, ina ia o tātou tua asi na sina, ta matua tina matua o uso o tua whawhine, tai nano na ialo ma whanau, le suafa man malo Keriso Yesu o te whawheloa ia tua ia te oi. Le ngata I lea ia e le whangaloina au na le tua. Praise the Lord. O I e kele anga whapengi sole, o le mua whawheloa I ka ngakai muli whawheloa I au na le tua, o le mea kauma mua whawheloa I li au na le tua, I au nga muli la ia le o tangata, E se mara maka ngofi e la ke mi fale le ka ki ngai manga ku manga fisili fa penga ia la ngai mo ta o mo ia o ngai o nga le tua ia o la to la na ya maka ngofi e lo po Yesu Keriso nge fe kalai mai ia fa mai nga sau o ia inga ia o ngai o nga se kasi ya ke ia o ia nga sau inga ia au na tu o ia via le li so o ka ba ia la ia inga ia fa penga nga muli ai pe mo me ta o na so ai u ila praise the Lord. So e ui la, e whatalofa tu ia wauna le tua, o e fo ia e matatau I le tua, ma e fo I o lo whapenau na ngafa marta usuina o le puvai o le ola, a wa fo I taita ino le lafu mamoe le tua, ina ia whapenau na atili o na ola matatau ia le lafu mamoe, e le ngata I lea atili o na ola ana le lafu mamoe,
O la whapa ia ina ha o tau wina ili tū wha leanganga. O lo te ina le lafu mā moe le meo lo iai le vau mua. Praise the Lord. E le ngata i lea ma whapena ona te ina le lafu mā moe le meo lo iai le leo leo mā moe sirisiri. Ni ia le tua o te whata alofa tu ia te oe. E le swafa man mā loa lo tata uli whaolo ke riso. Yesu. Praise the Almighty God. Whaftai le tua. Ia o le nea fi. Ia o lo whapena lava ona whata mo e pe ia le tato por kalame. Ia le tato mata upu o lo whapena ona wholaua i nei le asosa lo ntolu nei por kalame lo ntolu nei. Mea o lo whapena ona a vea e tangata o mea o ona ua whaia ma mea sua mali. Le ngata i lea o mea le pouliuli ua a vea ma mea o le malama. Ia al whaaftaina i le li o lo whapena ona whaata oto le mtau po e lima fo po lua sifulu o tusi nei o Isaia. Praise the Almighty God. Ia tato wanga iai to e whaita wina. Di ia le li a whai o esau tu spa ia fo i alivi inga i le tua. A whai fo i le o esau tu spa ia e fo i alivi inga i le tua. Ia ai taua tele ia te tatou le iai o le tu spa ia o le tangata o le tua. Praise God. Ia usi lau whafonga o le a whapena o whaita wina. Mai o ta alofa ia te ila tou. O e whai mai ua le lei le mea leanga. Ai leanga le mea le lei. O e whai ma malama le pouliuli. Ai whai fo i ma pouliuli le malama. O e whai ma mea sua malia le mea ona. Ai whai ma mea ona le mea sua malia. Ka alofa ia ka koua. Le upo le lifu mai o ta alofa ia te ila tou. Praise God. So o ka alofa la nga le upo le tua o lo whapena. Ona mai e tangata o lo whapena. Ngā o ngā. A vea mea whapea. Langa yele taime e whapena. Ona tatou te patau la ia ia. Tula ua lau whafonga anga nevaenga le fiafi. Teilo e awa le upo le tua. Telo taime au la whamalosi. Telo taime e whapena. O ngā kulei le whamalosi. Ile telo taime e whapena. Ona ngā lua ma yeile nganga o le tua. E mamoli e tutonu le ekalesia. Wato tele la nisi. Se tulo ua. Ko kele nisi e whapenga ngā whafisanga iai. Ele ngata ilungo nei por kalame. Ia ma nisi fo i whafu atu ma por kalame nei o lo whapena o na whafisanga ai. E tō tele i o ila tō e whai tio ama whai manatu anga i le mele. But e talanoa e te tonu o le ekalesia. O le arkoa i ngā karikongunga i ke iai. O le arkoa i ngā o ngā iai oe. O le mea pito sili o na tāua. Tāua tele le upo le tua langa le upo le tua. E au mai mamoli tonu o le ekalesia. Praise God. Pe whaari manatu ai la tātou. Ai man malo ale upo le tua. E kumalea lea ale fina ngalo le li. Ale me pito sili o na matango fie. E ele taime moe le toa. A toi whatu lai e le tua li stoa. E ila rikei me whaka mala lisi koa. Ia ai awina mai e le tua lisi koa. E sui kulanga e le koa nga. Kalofa ia kako. Aisea langa i leongi tangata le tua. E ila taime e whapena na wala au le tua tangata. E whamaoni le tangata i lanta moenga malansa waringa. Ma whatau nu o tangata le meo lo whapena na ato whaina i le tua. Ai e fo ele kaime e whapena o ngā whakala le el kangaka ile wala au le tua na wala au ilo na ola. Ma whapena na whalongolongo ti ngā le ngata i leanga sau o tangata makua. Makaukia ai uma enga wa esele me wa kifa ko nga iai. So e koe whamangaku na ele upo le tua, e leo ne tangata le tua. Praise the Lord, alfa aftaina i le li. So a ole lapata inga te lembo i tātou o lo whapenau na ngā lulue ma aveo au auna le tua. E ese malo na tāu o le whamaoni o le tangata ila na pitola au lo whapenau na whatanga le tua ngā lue inga le pitola au o le tangata. Ala ngai le mawhainga kako ngā lulue ngā o kako e whaarikingo, yeso kako malosi, maso kako poto maso tātou iloa. Praise the Lord. Aisha alanga yau yele upo le tua. Ele o whawhitwhita pol malosi. Awha mea. A o le anganga o le tua. Aisha alanga yele mana i le tua. Mai o i. E au ya te tātou na tātou i loa. O le tua e au nga luenga. A whaila o le tua e au nga luenga. Langa o tō tele o nisi o tātou. E kau confuse ele mawhau le mea lea. E whai mai o le tua e au nga luenga. A ele o au maia. Ia ele o mai le upo le tua ma whape na whaatanga ina le tua e ngalue ina tutonu o ngaluenga le tua ka koe fsili lola ia le o lan me ka o ngaluenga le tua. Praise the Lord. A runa tāua le maluna matango fie. So ele whapela o le whaalinga o se whapea le fia poto po le fia i lo se tasi. Ai ese maluna matango fie. A o alanga ko pipi i le upo le tua ma tātou whaalata lata na i le tua.
Vi ele tua e reveal le tua mea uma e tangata e whapenao na filifili ele tua mato whaina ele tua a wale whatamo e ina maringalua ina o lana ngā luenga. So le upu ala ia le tua sa mole tunu pele e hau te tonu le e kalesia. So se tasi so swa konga o le alabar ka ungo ngai ka o e hau e konga. Au I foila e koe kapa vai a koa ele upo le tua. Ma io ele upo le li. Ma whapenga o ngā pae lango le lei ele upo le tua. Au li ele upo le li. I mea uma o lo whapenga o ngā whasi se inga I ko kongore ngā ruenga le tua. Au I foila e whapenga o ngā vai inga I ele upo le tua. Praise the Lord. Mo me ta ua tangata o le tua. Ma tangata ele patino I le tua. Le ngā ruenga e patino I le tua. Ma le ngā ruenga ele patino I le tua. Ai se la nalo no matangofi. Praise God. E ngisho maka upu whapenge. Se kulou wala whafonganga. Ngisho maka upu whapenge. Ele koe kau ala ngai ngai kongole e kalesia I o ngā ponge. Ai se a mua o le mangunga le whaiwhi au ke ua. Ke ua o ese kangaka maluloku. Ko ke lo kangaka ele koe whi whalongo I me whapenge. Praise the Lord. E te lua. Ele ngā tia le upo le tua. A whakamala I lale au ngā le tua po le whaiwhi au kili vanga le whi au le li. E sukulanga I le tua le whaiwhi au ngā. E a pese I ala I le whaiwhi au ngā. Ka lofa wale o koe I le tua. Pea le mea kupu iai. I sko ingo saulo. E o ialanga kupu la sko ingo saulo. Ialanga wale o koe I le anganga o le tua. A le ale anganga lo kai kai inga. Ia o le anganga whala vilame. Ia awa sui le wa whapenga. Ako whainga I le tua. E se e ma whapenga. Whakamo ele ngā luenga le tua. So e ui alanga hampola loto tangata longa lua. I alanga o I alanga alawa I ele wha unga le tua. Wa ako whainga I le tua. So e eila lisi koa e whapenga o ngā kaikainga I le tua. Whamanga wainga la ia le tua na ngā luenga. Ia ai pasir ngā luenga I lisi o lo whapenga o ngā bulibuli mai tua. Pe eila mea boe lisi koa. Ai whakura I mai e le tua lisi koa. So e se la martaua a le koa. O le ala le koa nga. Ele le koa fo I le aka koule o jabo. Fo le whala la lisi fia lisi. Ne ai kakangi mea le usu mai lisi ku e kau I lisi ku. Ele le koi ngā koa nga. Ar koa har koa ar kala le lei. Tangata I le fefe fola le upo le tua. Ai fola I le ngalua le ngangpa I o le li I male upo monia le tua. Praise the Almighty God. O I la tau naya. E o le la tau wola I le whapepele. Iai aisea langa e alofa I le ngā whapenga. Whamalingi ina lona toto. Ua lai ona. Sui ai leo langa tangata mamau e whapoe moe ola tangata. Praise the Lord. Arwa whtaina I lo tātou matai. Au nisi o ngā luenga to tonu le ekalesia I ona pōnei. Ua makele mo le meo le whawhiawhia I tangata. O I la le koe fisili ai la ma koe akangia ma koe ka oko ai. O I e kele nga koe fisili ngia I le totele. Vanga le ngata I le au a maka nga whelu fisasi langona le totele. E le ngata la I le a ia o le si wasua malia I ake ia. O kama fo I le ua o whakasi a mea le lalolangi ma mea o lai whai kukongo le ekalesia. Ia ele o ka akia whapenga le upo le tua. Ka alofa ia kako. Ele ngakalar ka alofa ia kako. Le mafuanga linga lafolo upu ka alofa ia kako. O le ka alofa ia ke kako ingo kako whaiel me se aise alanga le punkia I kako le manguia o le tua. Ai a o la kemi ka alofa I le tua. O le tua nga whapenga nga fo inga lo nga alo pele kwa kasi. O ia o le ao le ekalesia, ele ngakala I le a o ia o le whabai o le ekalesia, o ia e ou le ekalesia. Ia a lewa a makanga le fia whai me whalongo ia I le ekalesia. A le whamai le upo le li, o le ekalesia, o lai whapenga ka pengainga le tua. O le ekalesia, whamai o le kaupou. Ele ngakala o le kaupou, a ka ua lola me o le kaupou ele I whapenga ui mo mua ia se kange. A le piua, a le kaupou o le ka pengainga ele eso ngaponga, ele iso ngaila ele iso ngami ai piwa I lumo le tua o e whapena na matatau I le tua so e maila le lapita ingo le upo le lii makaulongolongo le whea ua le tua e batu la makoe maboli le fiafiri ngei sa mola tunu pele a whai o inga ki kongo le ekalesia a kupu whafua se I se mei le fiafiri ngei e guarantee o e olo e whalongolongo mai e guarantee e iai le whapenga ngau whale I le malo le tua. Ai ai fori kanga ka kokongo le ekalesia a kupu fafo se ise me le fiafilingai sauri ase me e ke le sau I le malo le tu e ma failanga e fai mai e te au ke fa mo singo au nge o se e fu le kulanga le tu ma fa pe mai la kango fo e chachi langa le punga ma ke le fia ke le ka ko kilisiango e si I le maunga e fa pe nga lafi e ku. Praise God. O nga whapenga, on koe nga luele nga ngole tua, ma koe wha malmalama le upo le li.
o le upo le tua tia jinga uma mea uma. Whamai o kongo le ekalesia e charge mea uma ko kongo le ekalesia. O le whamsinonga e a maka ko kongo le ekalesia. Au ese mai lola markama foi lele. Kele le mea o e ke whaia le mea valea awa e kama whaia whasau sa o le olanga o lisi. A o le mele whamai le upo le tua e ka aua ke le mangu maa loa i o oe momua. O la momua oe i le upo le li i whapula inga oe le tua nga i loa la ia le me se sea lo uso la e whai nga e whatonuina la ia lea lo uso e se sea la nga mea la e whai. Ka lofa ia kako. A o le mele oe e tato wa whafa o mai lungo le upu nga se au ke whaamusingo. Ia la kako whaamusingo la o le alanga luenga le tua e whai. Kalo foi aga ko au foi ma al fanga al fam kalanga nga sa bola tunu peli ai se alanga wa masan ye tato ai se alanga ele o koea o ka winga maka upu fa penga ai o ku fau wale ekalesia langa lo ku sa onga wa ku fau le ekalesia e fai e kanga kale me e loko ye fai e kanga kale me pule ye kalo foi tato. Praise the Almighty God. Alfa ftaina ilo tato wa tu ai se alanga le upu le langa promisi nga kele ku nga kele ku la fo ai on tangata. E la le teime e whapega nga mawhau ka kou se ilonga o le pui ngā le tua whako a aula ia le upu ngā le li. Pat a o le kaime koso ele loto le tangata ma mawhau le upu ngā le tua nga ke le ku au ngonga ke le ku la fuai. Ele mawhainga ku whau o e le tua. O a umaka kou me whai o lau savali, o lau tu, o lau tautala. E whapega o ngā iai le ta iala o le tua ia te o i mea umaka kou ke whaia. Praise God. Alfa ftaina i le li. E kai me au le upo le tua whamai le upo le li e whapenga nga ma kua ripeuki la ko lo whapenga nga whaia le mese kongo le ekalesia. Ai loa lai whaia le mese kongo le ekalesia ripeuki lumo le ekalesia. Inga ia e whapenga nga ora makaka o ngisi kongo le ekalesia. Ia langa le mea le wakupunge wale ma whainga whaia au nga le tua le ripeuko le ekalesia i le mese o lai whaia langa le kausolo mua ia la ko whaia mese. Au i la e ka ua kele le koe koso mai o le anganga o le kangaka le loto o le tangata anga i le upo le tua se koe whafola le upo le tua a mai le upo le tua koe hea o ka winga ai to le mea na tele o taimi e whapenau na au la le whaasoa. Praise the Lord. E au le whaasoa o le kele o ngisi o mea ua whapenga nga la fo inga le upo le tua i whafo a wale koe a mai le upo le tua e whapenga nga koe hea o ka winga ai tū maanga o le ekalesia i ona po nei. Ia le mea ua iai, a whai au le mea lai whai e lalangi, ia wa au mai al ko inga paola i lalangi e whai ko kongo le ekalesia. Ka lofa ia kako, o whea o iele nga lue o le anganga o le tua. O whea o iai ia le tua. O whea o iele matau i le tua, le aba o i le tua. Praise the Lord. E le whapela wa kusilima iai, wa whapiko kasi iai, no. E au ai so sikilisi ango le upo le li, e au ila na whanau, le atali i mala fine o le tua, e au ia te oe le upo le tua. Praise the Lord, e le whapea la u whai maua kako whaola inga, a ki kilo ngai o ilisi kuki ki le ai. O tatou umalea, le ta uhangi e whai maua kako ilo le tua, wa au, wa whaavaisho kako kumu i le tua. O kako umai o le pese mai le upo le tua, le sasa mai le upo le tua, a oa i mai le upo le li. Ele ngatala na au whapena na wa o me tatou ele upo le tua. E whaatonuina i o tatou wala. E ngatala ele whaapoto i tatou o le upu na le tua. Praise God. E lema whai la lema whai alu moku ko kasi anga le upo le li. Langa e wholau le upo le tua. A iei ma le whapenganga e sau inga ia whapenganga. Prove. Ma agree whakasi ma le upo le li. E lema whai langa mix up. Oi, ole anganga o le tua. Ele mawhailanga saulanga ngole tupa koe whaasise me o kongor kuspaia. Ele mawhai foi nga lua kuspaia ma whaasise me o ngalua e maile angang pai o le tua. E alain whaakasi uma mea uma. E mit le lea. Aisi alanga o le tua ele o sea tua whaasoe sa. O le tua ele o sea tua e whapenga. Ele orang nga mea. Aisi alanga o le tua e ora uma mea le tua. O a uma me nga whaakonguinga le tua e a maka maila vai yanga whiangainga se yo o ilang tula fono sau ai me o whaka oko e le tua. E whapengaunga, e alain mea uma, ora mea uma. Ai paula le meo lo ka kierwhina ngalo le tua, inga ia whapengaunga, usta i e tangata. Whai me whalongo i e tangata, ma whapengaunga, au i e tangata, ma ngalua ina e tangata. Ma whapengaunga, ana i e tangata. Ni ia le tua, alfa aftaina i le li. O le whamaoni nau le lofa o le tua. E ilar kei mea pepese i tātou whambaise, e alama o le tua, e alofa. Of course e alofa o le tua.
O le lofa na o le tua le o susu e maka upu whapenge. Ma koe au mai maka upu whapenge inga ia whapenga unga. Koe whiwhola I kongo le ekalesia. Koe whamangaku I kongo le ekalesia. Koe kui I kongo le ekalesia. Ma whapenga unga. Koe ka laia loto le ekalesia. Ma manga ia no lato watua. O le tato watua na. A o le tua lea. Le o le malosi o malava. Ia o kako se longa le mea kako ke manga o inga fuko a kako o akula ia le mamanga ia le tua. A o la ke me receive kako manguia ia mai le tua. Ia un kako whangalo la ia le o le tua. Ma whapenga unga kako whalea ngā ina lo tato watua. Ka lofa ia kako. O le mea la le tati whaftaia I le tua. Ka ke o le whaftaia I le tua. O lo whapenga unga maua pele ola. Ma le malosi I le aso. Ma le aso. Ma le aso. Isi alanga I le mwhinga. O bayar ka ua mio konguinga o ngafi. E ngalua inga I le aso ngi. Praise the Lord. No. Isi alanga. It's a continuation. O le process o le o langa o tangata. I le whai mea whaalango lango I le ngango o le tua. Ia le li. E le whapea ua kako wiu mai loa, maua kako degree fo I e mai a. Kama folo ka ua lo kako doctor kuspa ia, o professor kuspa ia, master kuspa ia, bachelor kuspa ia por kama whaale lo CEO kuspa ia a. Ia kako whapea ila ia lea. Ua maka ukia kako. E mwhaianga e professor kuspa ia. E mwhaianga e master kuspa ia. E mawhaianga I CEO kuspaia, o le arko inga ka unga ka wari degree ar kanga ka kuspaia. But au ngoa la ma le o whakasi ma le anganga o le tua. Ia, o ngā mea uma inga ka ilalungi. Nganga ka iala ia le whapenga, e mawhaiala ia le unga ko whamakalakala inga le history ar kuspaia, whamakalakala inga le whakauko oko ar kuspaia, ma whamakala inga ia le alau pepa, ma le kuskusinga, ma le kuskusinga. Ia ka kia iala ia le whapenga, e makuale ia ma sea o ngā gongo le o langa o kako. Ale me whapena o na whaftaia I le tua, pe e lo degree, pe e le aiso degree, a e whai me whalango lango I le tua, ma whapenga o ngā whakangsi o kako loko, e whakanga le nganga pa I o le tua, e se marimakango fi. Ola I kusa ma le upole li. Praise God. Whaftaila ia le I le tua. Ia le li. O makango fi Ia tamal ne vanga le fiafi. Mi o le nea fiafi, o le whapenga o ngā mangi so makaupu. O mata upo lo whapena na wapa o e furi to tele. O lo whapena na fisingia le to tele. Ele ngata I lea o lo ngo whaku ulu fo le mawhawhau ar ko kele. Ele ngakala ngā o whawhirongia ar ko kele. Ia malu le mal malama ar ko kele. Ia o lai mal malama I fo iris ko kele. Praise the Lord. Ia tama, ia le li. Amole. O le whaftai le li. Ile fiafia, whaftai ile tua. E le taimi e whapena o na pese le loto le tangata ma avela na whaftai le tua mo le whaonga ina o na ola. Ile ngā ruenga le li. E nisi o tātou. Tātou no fomo tātou va ai anga I leo langa. Leo langa fo I lea sa ui ma iai leisi. Ma leo langa fo I lea mana ia ma leo langa matanga. Leo langa lea ise wha moe. Sa makua kele le meo le whaaftai I le tua. Ua mawhai o na whaonga ina I le tua. O ila e ati le lana oli ele loto I lumo le li. Ma whaaftai I lumo le tua. Mo le whaonga ina o le ola mo ia. Maua lo la ka kouri ko inga vangoa whapengi. Langa o vangoa la ia e ka ua o le avanoa wha auro. O le avanoa matango fie o avanoa le au maua. Maua lo le avanoa le o so kokoi. Whao ngā ina mō le tua. Praise the Lord. Ese malona matango fie. Au I fo ia. Whanga le tele o teime pese fo inisho au na le tua. Olo o makua whanga le ele whapea la e mo mia le tua so ane o tangata. God doesn't need our help. We need God's help. E mo mia tātou so ane mai o le tua. But God doesn't need our help. O le mea ngā le kele ngā suse le mawhauwhau ar ko kele. E peisea I e mo mia le tua so ane mai a te tātou. E le ai. E le whengai le tua. Ai, o le mea ona I loa e tātou. E mo mia e tātou le soani le tua. E mo mia e tātou le taiala le tua. E mo mia e tātou le ngalue le tua. E ui ala o le tua e ura ngalue ngā. Wa ta ua ni isi o tātou au auna le tua. E le whapele e ka ko moku whapuruafi e ala ia lea e ka ko whangalo I kua I o le tua. Le ai.
E u yanga ka o nga le tua. Ai le mawhainga whaonga ina pe au noa ma le tua. Al whaftaina i le tua au i. E ese mana matango fie. O le me whapengaonga sauma le whafonga le tangata. E sua ma lia le whalongo. E le tangata fo i le whai mai. O ia o le atali o le tua. O ia o le awhawhine o le tua. O ia o le au auna le tua. Au ngiso ka ko will take it for granted i le upu nga. Ua peio se upu o nga ngar wha lele mai ai lo ngutu. Ai mase fo le upu lea ua tātou ta ua lea tua o lo tātou tama. Praise the Lord. Ese male matango fie. O i eto e koe koso inga yale loto le tangata ma whapea e ruma o le tua. Lord, o ai a o le tangata whatau wha. Ua e manatu mai ai. Ai wha male upu o le tua se na o i loa oe a o le i whaavaina le lalolangi. A o le i whauina oe tu tono le manaba o lo tina. O le vanga uiloa oe. O le upu na le tua ngau ya Yeremia. O le upu na le tua ngau ya Isaia. O ngisio perfecta le tua. Maenga whapenga nga pala au ya le tua. E o mai fuena ya tato i le aso ne e sema le makaukia. Aua. Mama sangia le totele. Ua. Ngal wha alelea i whafo le sabini. Talo fwa ya kako. Ua le oko ya ise. Lafo le upu lai lafo ma le mautinoa. Wale ko yese lafo le upu lai lafo ma le loto e whaftai lumo le tua. A oinga suia o le tua, oinga bala au o le tua, oinga whau inga o le tua. Oinga wha se inga o le tua. Ia o kako, kalo fo ia kako. E whau uroangi si o kako ku kongo le loku, ia nga peia le o kako ngi sifi sori. Ia mongi e lora ia le se kasi o uso uonga. Se wa kele sifi, ai le ingi koa. Kalo fo ia kako. Ya lo kako ilole ungor sifi. Ele ulei. Praise the Almighty God. Ya le melanga e baua. Pa molola ile mole upola poskolo Paulo mako kele pe yor ko kele o e fa filongia le upole tua. Alo inga ya kangia mai o mo kwa kele o e fa filongia le upole li. Kalo fo ya kako. Kama fo ile le fa fe lava sai uma me uma. Bia le tua o le melanga e fa ka ile li e ko fa mangako ala fo upole male male. Ole foi upo los fulu le mal maka upo limo to jo isaia. A mai ase ko fango e ko kongo le kalesia fango ya te o fango mai fo ya tia. Ya le upo le li ma fa penga ko ka longo mai le upo le tua ya te tato. Ma fa penga nga o le time te tau na wake up pai le kalesia. O le time ha ole tatalo le nisi time o le ile tua. Tama inga makwa lulu inga se mafu e ko kongo loto o tangata. Kongo le kalesia inga ise ima kwa fango ilunga. Praise God. Ele mo ele lolang ele kamo ele lolang ele kamo ai. E makwale popole apo o skanga kaloku po o skanga ka faula inga po o se au ngale tua ole alaba ele popole ele lolang. Ai kalo fole kalesia ola lava mo boy. Lava nga boy. Ke fiwe ke boy pe a or kai me fa penga nga fa abuka ele inga luenga lungor ngi funga ele. Praise God. Ya la ka kuri moila le kalesia ala fa venga la be inga nga ngolo le lo ya e o fo ya ngisi kongo le kalesia la ai de lo kongo le kalesia ya nga ambakarola ya len ku fsiri o nga luenga au nga la fa ya ngisi o nga fa le full time nga luenga le tua ya ala bo wa nga la ka polo mai fa bo wa nga la ke pasi mai fa ka lo fo ya ka ko bo wa nga le TikTok mai fa ala fa mo le full time nga luenga le tua ai va ya ku nga la bo boy nga ko le kalesia. Ele o ese banga fa ngafa o ma fo ta ngapa I me ta le tua. Ele ka mi fa penga nga fa maka ye ele ilunga ngisi o lungo ngisi o avo o maka o pusa fa penga nga ye ilunga YouTube pa se tu lo wa. O I nga mako challenge ai lo tangata. Ele ka mi nga fa penga nga sa ulisi documentary nga. E fa ka kau I ka pua inga fo ia ye ka pua inga fa pau. Fa ngale ka pua inga le ipuka. Lau hindu. Kelo a o taime o mai kama ye kakalo ye o la kua. E makua kofu le ko kongo le kalo nge fa fo ile le komu I vai. A le malulu. Kofu le kongo nga yo nga la kakalo mo si ili mo yo la ko. A me vange la au vange papa ma. A la I fo ke bongi mesa yengi sho kako. Sa I fo sho kako ko o sa boa. Ia o la sa I fo ke mongi o mai le so nga ki fo mai o kanga ka loko nga e so bua ya o eloa. I alu me fa kaula I ku. Ka lo fo ya kako nga e fa mo mua e mo me ka fa ke mongi.
Ka ua salmo ka ko le kunga. Aluenga fam talanga se ma kwa challenge ya tangata le tula le. Koi baba ai. Ma koi kilo. Mo me fa alele. O fe o ko yengi mafukanga kakalo kanga kamukwa on fire ilu mo le tua. Kero kembe au folau ba yele ekalesia. Back in quarter 1600s fa solo mai kembe nga 1800s 1700s 1800s ke o kanga ka fomi kuku kongo vai kafe malulu. E makua alalanga makua vala au ola ko loto ilu mo le tua. Alu mafukanga kakalo e ongo iku la fa mafukanga kakalo. Au ka ko asfumi ngu ke alu mafukanga kakalo a makanga moelisi a makanga komumbulisi e o or kembe kili vole fe au le tua afa me afa iku la fa me makua umikeli. Lesi ele vanga alu la haunga fa mo sole mo kwa fa me umikele la nga al hanga luele nga ngo le tua ala fa bo ya nga yalan ko nga fa bo nga por kalame o sili o fe o ye nga ko le tua fe o ye ko or kala le o fe o ye nga ka maka ka u le tua ka lo fa ya ka ko ala me lo ka singa nga ele ka le si yo pongi bi ya le tua al fa tainga ile li o I e se malonga maka ngo vie e ka le si ele mfa ile mfa nga la lafika ko ilu mo le tua. Praise the Almighty God. Hallelujah. Au tangato le ekalesia po ka ko ka ua fa na wole tua o ka ko ka kamfa ka ima ye ka ko lolang. Ale ka solo bua ya ka ko le pio pai du mo le tua. Ya la fa venga la vie inga ka ko lolangi o e o ka waso fa le nganga. Ia pe a solo mua ka ko le ekalesia la fo e ka waso fa le nganga. Praise the Lord. Via le tua. E se marma ka ngofie a. O mau pela fuspa, mau lau ka ofi. Bia leli. Yalanga yel kai mea o yele upole tua. Elar kai mi ka ko ke farongo longo ma fa pesole se pe kausao ele upole li. Ele se pe kausao. E sao le upole tua. Ele se ka mafo ile le pe ke kau fa ari mafo fa wai le. E moni le upole li. Ai le nga fa pe ngao ka ko longo nga mafo la nga ya fu me o le inward conviction o lo tonu ya te tato. We have and we need to get right with God. Fatanga le tua inga ye fapenga nga siake kongo ka ko loto. Ta wala mbai ole upo le tua o la ta to inga ye fapenga nga fa mama ina to tono ta to loto mane mafau o ka ko. A ola ile le kai me fapenga nga fa ka kiela la fu le tua ma fapenga nga au inga ato le tua oi. Ele ko yese me ko fa la ve ya te oi. El ke me famole upo le li ya wenge e ku wase apa ngoi le li o la langi singa ma ya ba ngo ai ofi ma ye ya te oi. Alo fa ya ka ko ya le solo mua le ukilisiango mo lo vale soli solo mua le ukilisiango mo le mafo fa se kulo wa alo fa ya ka ko ale ki claiming fa mo oyo la tali ya le tu oyo la fini o le tu le ke claiming fa mo oyo la ona le tu oyo tangata fa o le tu ale solo mua ya ke oyo la bio pa ka lo fa e ko ikiki ya ila to o le fa pena na vai to mafai lu mo le to ele fa pela wala kasia o mai la ko kele le ila nga ye o le vai to mafai lu mo le li e o la e o la fa ya ina lu mo le to ye o lo fa penga nga ana le upo le to ye o lo fa penga nga fa me fa longo ila nga pa i o le to praise God ai a le ngo wangola ka lo fa ya ka ko ya le ke so claim mo mua ngisho la fa o la nga fa o fa o la nga Alo fa ya ke o anga so mua ya o elo wa me valea. Salmo i mo le tua. Ia nga fai la ele makusi lima nga isi nga luenga. Ia ka lo fa ya ke o nga ka fa o lai. A me le upo le tua. Fa mai sa si le pe nga fa pe awangi e fa o lai. Pe o kai be lingi ko sa o le tua ya ke o mo vala o le tua ya te o e ke le salmo wa. Zili le mabafor ko sa o le tua i lungo nga ka loku. Lungor ka nga ka ufai mo wonga I lo le tua ai le uskai le tua. Praise the Lord. E ila ele fai lunga nga ka ila le tua. Pe fai baya o le apostolo, po o perfecta, o le fai evangelia, po o fai feau, ia po o le awao, po o ki a kongo, po o fai lau kusi, ia po o le ke olo le kalesia, o le arko inga me alofa nga ia ke o wa fa manguia ile tua ia te oi. A ele uskai le li. E guarantee mai le upo le tua accordingly to the word of God. O mai le taimi e whapena o na manava i le whapena ko le manga ba ya ke o e ke le salamo. Ia sauri a se mea. Via le li. Asia. Nanga iau i le upo a tato wali whaola. O le au au le leimar wha maongi. Wha mea le upo le li. Urfale mai a oe le oli o lo wali.
Ai fa mai e fo le aso e fa penga o nga o mai e fo ko kele mo fa mai le ali e. Ma ko kele i fa balolo e ba i lo swafa. Ma ko kele i kukuri e a kembongi i lo swafa. Ya ala e o i le li le mal malama o Yesu le la. O le mal malama la sa fa u penga inga i me alofa ale nga paia. O la ka u ka nga kalolotu. O la ka u ka nga ka fa o la inga. Le ka u ka nga ka le kalesia. O le ka u ma fa mai o fa na o le tua. Ai fa mele u po le li. O aku ia o ko i fafo e faile a meo leanga o ke le loa o ko. O ia le meo lo ia le kau whaikangi a ue ma le lili vau o ngifo. E o se manguia la ngau le tua. Ka lofa ia ka ko. A o i e ka kau ngā whafangu ia te tato. E le whapeo ka ko hoi le lotu. Ma whape ngā o ngā iei mea lofa le angang pa ia ka ko. Ia o ngā ka ko whangalo ila ia le o le tua. Ia ma ka ko alua ia la ia le whapuru wafifu e alele a. Ia ngā umalola ia le ala kulo kau le pa apa se kulo walau whafunga anga ngi vai ngole fiafi. Praise the Almighty God. Le fiafi nei e whapena na o fia au fa soi se tasio mta upu. Ia a whaia e lapar tato taimi e rua ama ka upu e whapenga o ngā wha au fia koe le fiafi ngi. Ia a whaia le ai. Ia le tua. A mo le fiafi nei e whapena na au se kasi fo ia o subtitles ua mai au ngā whakakia fo ia ngi e fiafi. Amo le meo lo whapenga o ngā papa o e fori to tele ia o ngisho ka ko e whai mai o kirisiam. Praise God, and mta upe whapenei o ai le o lo whapena na avea mapuru vanga i le vāora tangata ma le tua. Who is our mediator? O ai ele intercede mo i tatou. Praise the Lord. O ngisi ngā o subtitle ngā o le fiafingi e whapenga o ngā i lalo le taitolo lo whapenga o ngā mai o ngā whakakia ngisi o mea o ngā o lo whapenga o ngā. Whaasua mali e kako, a o le meo le whapenga ngā o ngā i lumo lo tātou tua. E le whapela au mai la o kako karikongunga, au mai o kako awa onga. Policies a kako, o kako doctrines. Ia ma me ka o constitution a kako, bo guidelines mo i kukongo le ngaluenga ngai ke ngalue ai. E ka ma whai justify ele upo le tua. Praise God. Langore maka ukia la leo le upo le tua. The word of God justify all. O a uma ko ngā ongo lai ai, o a uma ko ngā guides o lai ai, o a uma ko ngā policies o lai ai, o a uma ko ngā constitutions o lai ai, o a uma ko ngā meo uma whakakikia ka ngā kama porkalame e justify uma ele upo le tua. Praise the Lord, ele mawhai langa ka ko la lafi mai male upo le li. E la kai me sauru ka ngā kama kamwhai a justify ala ko lava o a onga. E whapenga nga whai mai e kau whapipi anga le upo le tua e whiwa kau whakongeki e re kongeki. Ia o ngisi e whai mai ia o ngisi o lai mai vai kau mawhai ia. Whao ngā le upo le tua. Inga ia whapenga o ngalue inga ia le ngalue ngā le tua ma whakabo e ngalue ngā le tua. Ia o ngisi fwoi. Ia ua whai mai ia ua whaalonga luar kusipa ia pole upo le tua. Ia ua whao ngā la kou rapa kusi ma la kou awa onga e whapenga o ngā whakawa inga. Ia baila ia le upo le tua e peise lango fo ile ka mo fai lango ia la ko mo kusi ia wo mo nga fa mo e la to. Ia o ngesi ia makwa e ur kuspa ia makwa le fa o nga inga ka lo fa ia ka ko silio le fia fin ngai praise the Lord. O ye hello ave mapuru vanga ile vaor tangata ma le tua. Who is our mediator? Who stands between man and God? Praise the Lord. Al matango fiela na haole o le fia feeling al fa tai le li le meo nga fa penga nga komua ma yele fa soa foi ma le meo lo fa pena nga lue ma yele tu. Le ala vai fangu e ko kongole kalesia fa fangu ya te tato tangata lotu. Vi ele li e la ngisho ka ko se pese e fo ka ko fa longo nge ko nga me va pecho la nga me puru wangari. O le nga me intercede e po le nga me mediator. Ai se langa e pese e foreign le fa longo. Lo inga la fai lai fo lo fa longo winga ele I fai kau e kuspaia. Tu lo lava. A fai fo la ngai fo ya te oi. E longo winga ele au ka winga I bomu oi. Ka lo fai ka ko. E ele kai mi sa fa pe ngai fo lango ngal kai mi sa fa pe ngai liu mai fo ile ola ile tua. O le vanga ave ma kanga kalo. Se kulo wa. Ele mo me fo le mo se mafkanga mo le tua. A wale vanga ave makanga kaloku ke la ngonga nga yengi si o ko nga fa penga ya o ngisi sa fa penga ka ma foi lele
O le alua le lotu, alua i le lotu. Au se upu o le filiwa inga o le olanga inga ia whapenga onga ola whapa ia inga makua au ngoa a koa makua lipi a ko se mea. E ar kama wha alele a kaua ngā sulu fusi o susele fusi ua le o kingo fo i lele alu ia ko ngā fo ola whapa ia inga. Ka lofa ia kako. Ia ai e se malmaka ngofie. Whakoa malmalama e ngā arta ngata pe a whapena o na o folo na ola i leli. A wale vanga ave makanga kaloku. E lar kai me whapenga o ngā au maile upo le tua kiliva mele whea wale tu sum kua ka le malmalama po a mele la unga bairi ngā kalai o. O ngā ea ka ngia mai e le kau waso wha le ngā ngolai ai. Praise God. Makua le malmalama i le meo lai wha soa ma i le fionga pa i a le tua. E i o ngisi o mea makua hafau ai la ka whalongo makua ke lei whalongo i mōmua. A wale vanga kusi kongor kusi baia. A mole meo le lea i o se wha malmalama inga i le meo lasa ola ai mal me sa loku ai. Mela ngai le anga i mole meo ka ngaka loku. Ngale halwa i le lotu. Le tangata fu i le engofo ai ma claima fa me o i arka ngaka meo kong. Fa me ia langa wa orka ngaka o kia meo le leo ko kele ka ngaka wo whalongo i whapenga. Fa me wa o kia meo le lei langa o kele i ula ula o kele i ngupia. Kalo fa ya kako. O kere ingupi pese i ava i kanga ka ingupi mar kanga ka ula or kanga ka bi ole angar nga ai ko mai anga i ele ingu ele ula longa olanga ako ya nga pese ile fa mo wa ulo kelele ka lo fa ya ka ko le leila na ile manator tangata a fa fonga bar mai bo ale tu ele se kanga ka le leila lo la ngi ka lo fa ya ka ko ai sia tanga fa ba ngi ele upo le tu ale al men ko buska le a fo ile fa mai me la ngau le a o ele le i ala le upo le fa le mo ele le mo soli ele ama se kanga ka le la lo langa o le tu a le ele le but for there is none good but God. Praise the Lord. Alfa taina ile li aisia langa esele mai mo ale tua esele mai ar tangata a ese la mar makangofia pe a o la ka mi fo ile lo fa pula inga ile tu o tato mata fa le nganga ia nga ka ko mai mo mai la ia le meolo mai mo mai ile tu ia o nga makwa kilia ala ia le me o mar ka ko vai ka lo fo ia ka ko ia le melo wo ia ka ko ia por ko nga me la nga o fa mai ia la nga wa kere ka a se far kala pu ia sola ia la nga wa kere ala e ke pipelo ala e ke le salamo i lumo le tua la lava e ke le fanga fo winga la e ke le mal malama le fa tanga le tua ai o fo ile maka o po ke le mal malama i fo ke le mal malama maka o por sa tau ka lo fo ya ka ko o maka upu e se malonga ka ua e se malonga maka ngofi. Praise the Lord. Alfa taina ya tama ko fa manga ko ai tonu ta tou sa bola tu pele o fa manatu ya te tato i so ka ko se kuloa e se mar fio ka ko lo mu ko pese me tau le tua a mol mele le ai o se ola tu sa ma mionga le tua ku sa mole upo le li eu ko fia ngi so ka ko lo fa penga on sa ili mai pe mo me o kaulasia kama foi lele ave me fai pele wo silinga lo aia fa malolonga fo mai e fa mo lo la ia le ave me fai pele ave me fa kaula iku ma se kupenga se abaku i le kaula se ale i se au mai singa makalafi vo i le ma mai singa lar ka ungo isi vai vo i yo kamala nga fa me cars fulu al po e alu la nga vai me alu la nga vai awal pa o awal pisa awal kia se moli ai alu pongsa ya fa penga ka lo fa ya ka go sa ili fa malo longa i ke mongi mo me nga ka wal nga ruenga nga ke mongi ya leo makua sasia ko ya markilisiango le ka nga ko foi mo o yo kilisiango le ka nga ko la e foi mo pese ko ngala foi pese or ka nga ko foi mo le ka ole awa ko ngole ngal wenga le tu or ka nga ko foi o yo ki a ko porque o lo le ekalesia o le fonga le ekalesia ai uma enga silinga lo fa balo longa fo ma ya sulu ka ulasia sulu me foi pele ai ke lola me valeo la ka kia inga fa me ameriku spa ia vili ku spa ia o le me ala palasia nga ia pe por ku spa ia fa me nga su ero ma kalo fai ya ka ko o fegi me fa penga ko ngor ku spa ia
Ka ua kele sala mo ka ko ilu mo le tua. Ia ala lava I loa e ngisi o ngā le tua. A le ai ia ma se whai aku a le mea ka ko lai whai se. Ai se alanga lai fia I fo. Ka alo whai a ka ko. A o koe ngā me whapengi ka ua kele le alo e se mai o ka ko mai me whapengi. Praise the Lord. Ele o ngā aka ngia mai o oe o se hakali ia le tua po oe o se hafingi le tua po oe o se kangaka o le tua. E ke koe alu koe sa ili mo ke mongi ma whakaula aiku. Ka alo whai a ka koe kasi a le whapenga o ngā la wa a mai ele whamalolonga ia te oe. Ngā lu suafo ke viso Yesu e whapenga o ngā keke mu e ke mongi. O ako I ngā wha mai e whapenga o ngā ifo le suafo Yesu. Praise the Lord. E la le kai me whapenga o ngā kangir ka ngaka I lumo le li. Whatonga tangata I lumo le tua. Ele iau mai ele whamalolonga ia ngaia. Ia ngā whapengala e ele ngā kui pala ko kele mai wala ngā leo so whakua ngai le li. O ngai ngalo ia ki ka ko e ka ngaka ka ue kongor kuspa ia ma kor kala le lei. Ngā whakonga I lumo le tua ele I whamalolo inga ele tua la ko mai. E ma whaenga ka ko su e kua le whenga inguai. E ma whaenga ka ko su e mai lumo le whenga info. E whapengala mea ngai e tangata no el saia. Or ka ngaka o le tua or mo ko or ka or perfecta ma ka ukia perfecta nga. Ia ele I whamalolo ele tuaronga mai o I aposkolo o Paulo. O tangata ngā wha aku kolunga kakalo I le li inga ia whapengaunga. Ai ese la mara maka ukia o le mea lo ka kia I konga. Mara whe au lo a whewhei e konga inga. Mora tangata whiu e whaatonga I le tua. E le o whamalolo inga longa mai. Ai whai mai le upo le li whai mai. Ua whasa fua e le li longa lo whatunua. Whai mai o le graze le li ua whasa fua ia te ia. Whai mai a e vai o ngā e malosi ai lea aisea. Langa o le vai o le tangata o ngā e ako o ko ele ngā lue o le mana o le tua. Ai uma koe ka ukingo le kangaka o le tua. Mai Lord, whaafekaia o le whaafekai o le kangaka I langa mai. Whaafekaia mo le mai ua o mai ai. Ua whapenga o ngā humble ai au I lumo o le tua. Acknowledge ai o le kangaka. No, you are God. I am just a human being. A vessel o le vessel o le tua. Praise God. So e la kai me whapenga o ngai kakalo I le tua e le whamalolo inga lo mai. Oni lo loto I lumo le li whawhekai o I le tua. Ta maha whawhekai a mo le mai. A kongo I ele anga o le mai le se koe au ka winga I lo uolanga. Ia o ngiso ka kou. Ia le ngai mai. O ua malosi lang sala ia ke oe. Wa kaunga I salmo. Ka lo whai a ka kou. Praise the Almighty God. Ia o leisi le o ngā mai ka ngaka. Inga ia whapenga o ngā o ka winga oe. E ke sulu le suafo ke miso Yesu. O ia la wa ama ili whamalolonga ia te oe. A o langa whamalolo oe le li I. Ni ia le tua. Ia o ngā ilola ia lea. O ia la balanga. Praise God. O le mea la ngā lua koe anga le la. Le whea ua ngā le la. A whamalolola ia oe le li. O le ala lau me o le aofo I le tua. O foro ia ilo wola. Praise the Almighty God. Al whaftaina ia tama. Ni ia le li. Ai le orkoe ngā mea la ngā ua umalol whamalolo ngā fo mai. Ia orkoe ngā mea la ngā ia kako. A o mea whapenge e au ngā o ka winga ia le soifuanga o tato. Ka konge wa ka o ka ngakalolotu. O ihi la. Lea lai koe kaba vai a koa I ala mea uma. Praise the Lord. Te longo fia o tangata o le tua. E olo ngā fea o le mai. E mua e sulu I le tua. Sulu mua le fo mai o fo mai. Ia ngā whakwae anua I lola ia le o le fo mai. Ia uma mai lola le fo mai. Ia mi ia le li. Whaftai le tua mo le whaonga ina fo o li ima tamai tai fo mai. Ia wai fo ingi so lau kirisango o le kankongi fo mai. Ai awange ingalo ia te oe o kangaka mkusi inga le kusi pai o le fo mai. Tangata ne o luka. O luka o le fo mai. Praise the Lord. So, e whaonga ina lai le tua tangata whapege, e o oi ka ngaka o ko o kala le oi la kofu inga o ngisi o fo mai, o ngisi o loia. Ngisi o mo whamsikonga o ka ngaka fo e maurulunga fo. So, e whapenga o ngā rua inga mai e fo le mana o le tua. Bi ia tama, ia e whapenga o ngā koe hao kauinga kako, ia e lor kama fo I lele ke whai mai o erkinisi ango. E mo e sulu fo mai, umaloa kala fo mai nga e sulu lola ia le me whai pele. Salamoilu mo le tua. Wa kile ala ia leanga e ola makau ma e fefe le ke mongi. A wale e so fefe I le tua. Wale e se makau I le tua. Fai ngo fie kele ia ka konga upu fai I le tua. Ai fai nka ia ka konga kelinga ko kala e fai mo ke mongi. Fai mo meo aiku. Fai mo meo kapua fangua. A mo meo ke mongi mea nga. Fai me aunge. Kama vo I lele. Au kiso nga pisa inga. Kia wa fasia o inga.
Ale fea kule upo le toa uska ile upo le toa eke le uska ile upo le li. Talo fa ya kako. Ai fa mele upo le toa au ke pole fo inga me uma. Au ke fefe le ngaka ngar kingo me fa yonga fa umki. Ai e makau ile toa. Ele ngaka o lo kingo ai fa pengalo nganga ya e fa umaki ele li. Ola kau kako ile toa manga fa mele upo le toa. Fa me se wo maka ngo fiela upo fa me kan kongu ile toa. Ai unge ngalo ya ke oyo o ke bonge kan kongu ile toa ke bu ilu mo le toa oi. E ke karikongu ile tua ngā lava kia. Ola pa ama ele ola makau ilu mo le tua. Praise the Almighty God. Mtaupo ne fiafi. Olo whapenganga whakakia. O ai ea olo tu ile vāora tangata ma le tua. Praise the Almighty God. Praise the Lord. Fiuleri o lalolangi e lafi mangalua inga beanga luenga ko ilalo whapea. Ia langa ile mawhai o ngā. O mai luma langa o la lava nga luelea le olo ave ma fa lave yang nga luenga ko ilalo. Praise God. E o ia langa lawe le tua le ungo sakangi. Ma fa penga nga fa ko ilalo inga le li yang nga luenga. Ai wange nga lo ya tato ele yo o kai me fa penga nga fufio le upo le tua la lava ya fe alwa ilava sakangi la lava fe alwa ile li o lang le mokemongi. La lava fe wa ele yo or kai me fa penga nga fufio la ia le upo le tua ma fa ka muinga ile upo awo manga lawe le tua lo nga yunga to ya lwa la sakangi ma mau ki ngolo nga yunga le paf e o fa ai ke mongi e o ala o ma mau ki ngolo la ko yunga nga ele ko sao ele malo le tua e pe le aka fo ile a ngole wo fa inge ko kongo i Hollywood kama fo ile le o agelu ngang ku ola ko malu e fa mai aka ki fanga e o mo mai kaure kawa e ko sao le malo le tua ka lo fa mo kwa pelo o me nga e se almere ka ki ele upo le tua e se aka fa penga fa ke fo ka ko me fa penga ka lo fa ya ka ko kelo lo kirisiango wo makabaka yor kama fo ila le o mange lo fa mele upo le tua ya o ngola nga va o la fa la fa nga ko ko mo la ko wa va ai uma saule aka nga o la ya lu sheri e so e mo son ko lua o sheri la giki ai ko kasier ka nga ka yele ava e uma nga fo me ko valu ka nga ko ngole va e mo nga solo la ko fu e maris ka nga ka ye ko ka lo fo ya ka ko abo ka ki fa nga si se ma a menge ko ya maris kirisian ka lo fo ya ka ko a o me nga le fa si se nga yele di o lang. Praise the Almighty God. Via le tua e koe confirm le upo le tua mea uma justify le upo le li mea uma. Hallelujah. O amai ko kongore kan kongungolo e yai. O amai ko kongore ngaruengalo e ngalue o amai ko kongore e kalesi olo e. Fa penga e pola pui pui ai. Praise the Lord. Fa mai ale upo le tua. O ile olo ave mapuruvanga ile vaor tangata male tua. E fa mai arkan kongunga nga ke yai. O ile olo ave mapuruvanga ile vaor tangata male tua. Alfa afka ile li. Ele aba se menga kia o ngole upo le tua fa aftai ile nga pa yo le li. Praise the Lord. Au ngisingi o maka upo ele fa penga nga ele ko fi fa longo ko kele. Ngisingi o maka upo mo kwa feu e alfa longo ko kele. Alfa aftai ile li e fa pena na au mai longo pu li e ta toma ava ko fa kakia ya ke o ma fa pula ngai oi. Ava koe whawhalongo ia, a ola ke me kakala ilo lo tonga, e mangui ai la ia lea. Ai, bau i amba poloka, ia ka lofa ia ka kou. Praise the Lord. Wa ingi sio kan kongunga, se kulo ole afoi. Wa ingi sio kan kongunga, e whaapea, ese umakangaka e whapea nga whakonga iai. Inga ia whapea nga. Fa awala ma yele mangui o le tua po o le o lo fa pengaonga avea mapuru vanga ile vaor tangata ma le tua. Praise God. Lako lola yele malfisini. E mawhai o nga kakalo Mose mooi. Mose ele al perfecta. E mawhai o nga kakalo Elia mooi. E mawhai o nga kakalo ia Josefa mooi. E mawhai o nga kakalo ia la apostolo Paulo mooi. Kaimi ngelo kalangoa ko lo kalangoa ku kaimi ngei ko kongole e kalesia. Leo lo fa penga nga mawhai o nga kakalo e tatou inga ia kali mai la tatou talo. Leo lo fa penga nga avea ma leo lo fa penga nga ungangi e tatou ma ka ko kalusia nga ia ka ko karusanga inga ia fa penga nga lo fa mangaku mai ate tatou.
Lo kalongo kulan kaimil ngai kongo le ekalesia lo kalongo kwai. Lango le upo le tua e amai si I kongo le ekalesia. Praise the Lord. E amai foi lai au mai a te tātou tangata lotu. A ese malongo maka ngofie. E mawhai ia langa lua kumomua. E mawhenga kakalo moso mo. E mawhenga kakalo ia mose. Ia nga kakalo leo mose I le tua. Nga kali maila ia leo le tua. E mawhai o ngai kakalo ia Elia. Nga kakalo leo Elia I le tua. Nga whapenga leo kali maila ia leo le tua. E mawhai ia ngai kakalo ia Yosefa. Ia langa ese kele foi mau Yosefa le kongo kusupaya. Yosefa le kabuka. Le ka ur ka mawhai ia Yesu. E mawhenga kakalo ia Yosefa nga o nga kakalo leo Yosefa nga I le tua. Ia whapenga o nga kali ma Yosefa ia kako kausanga. Le nga ka foi lai lea. E mawhai o nga kakalo isi perfeka. Kali maila ia le perfeka ia ki kako. Se ka nga ka ola, se kulou. Praise the Lord. Ele nga kala ilea. E mawhai nga kakalo ia Maria. Inga ia tali mai Maria pe tali mai le tua. Inga wafakangsia Maria I le tua. Inga ia whapenga o nga kali o kako mga onga. Nangol menga ka ol purvanga po leo lo intercede. Leo lo avemba mediator. Le wingol from talanga langa lo fa Britania na leta tietuna o leo lo avem purvanga le var tangata male tua o leo lo fa penga o nga e fa konga yai o nga fa konga la ia lea o le tangata le fa tonga I le tua inga ia fa penga o nga kali ma ye le tua ia te tatou. Ia tatou fa tonga me o lo fa penga o nga kako kalusia nga yai. Ia leli, e se mal matango fie. Ole, mata upu na ole fiafil nei. O lo fatatia fa penale mediator between man and God. Oi. Ole ase me o lo autawina I tatou titono le ekalesia. Danga ele kai mi aka o kolola ingo ngisi o perfeka mangisi o kangaka ia nga makalola ia le nga kako ia lor ko nga kulanga fo ilele asele. Se awe ke foi ari makolo kuori. Langa gero kalongo sa uroko kalongo kongo le ekalesia. Ele ole me makauki ala ale. E ke longo fia la o foi mo le matou lotu longo winga la le loku nga faku ala e oko. Ai langa lo ke kalongo kongo le ekalesia le tua. Le asa fa mal mala maina tu fo ile la susa o tuana. Le ekalesia le tua. Ele ngakala o le tua, o le tua soifua. Praise the Lord. Le tua lena awina mailo na alo pele totasi. E fa penau na suitulanga ina ia mawhai o na fatawina ai le kalesia. Fa malingi ina ilo ntoto. Praise the Almighty God. Alfa ftaina ilo tato watua. Bia leli. Au inghala lea uko ngayai. So kelo kalango akula i se lotu stangata langa le o upo le tuole abi kongo le kalesia e ka ke olo fa penga o nga kangia boilola ia lea ele o le tuala e oula lotu na e kinga lue ai e longo winga la o le lotu tangata la balna e se marmari e o ie ka unga ko tune in fa le e ka ko e ka filu inga yo tato mafufa. Praise the Almighty God. O lo ka ngore upo le tua, the word of God. O lo nga lue le nga pa io le li amai ko fa mal malama ya te tatou. Kele o loko ele ungi lotu mai le tua, tele o fai au ele ungi fai au mai le tua. Ao meo nga fa penga nga fa kuinga la me tangata. Nisi o lotu kalofa mo kaut mea nga. Nisi o fai au fa pau luko fe ai mea nga. Kalofa ya kako. Ele fa peala la ka kusilima o ya puka. Kusilima o ya hindu. Kusilima la musalemi. Ia langa o la ko wanga ia o ke mongi mela ka pua ia alu kalongo kongo le kalesia. Le kalongo ia te oi le tangata we foi mai wow le tala le. O le tangata we foi mai wa mal malama i le tua. O le tangata we tautino foi mai ese aka ka pua inga o le tua e kasi le ka ko ka pua ia. Au inga ko ngala le o le tua la nga le ka ko ka pua ia. O ia langa le o ngale upula e o ia langa ese o ka ko ka kongunga. O ia langa e ou le upu le fai kau ko le fiafin nei. Ai maka ngo fie la ka ko wo i le upu le tua le ngai ko kasi. Yo ingala e umai lo mal fai manga ko kele. Au a maka lo langa. A maka lo ka ko anga maka ko ska i le meo ka ki ai le upu le tua le ngai ko kasi. E ko kelo ka ko fie claim ko inga me fa penga. Ya langa ese aka ko ka po inga.
E se aka ko loku ya o le atua e tasi. Le ka ku kapua iai. Praise the Almighty God. La ka ko wola le upo le tua ngai kwa kasi. Dia le li e se marmata ngofie pe ngofie atu ya te o stemi o fano. Ele kai mo la fa penga nga mangi jo maka upu e disagree e to tele. E ke ki ngai. E ke le fi fa longo ai. Kama voile la maka nga feu ele fa longo a maka nga makua mo ingi ya yo fonga se kulo. Ya hai. Susunu ale malmalamo le tua e aki ale pelu ole li. Praise the Almighty God. Whawhitaia i le tua. O ai alo avea mapuruvanga i le vāori tangata ma le tua. E mawhaia Maria na te talo on your behalf. Whātonga i e tātou. Kakalo i e tātou li taimili nei o na tangi la i elo Maria te talo Maria i le tua tali mai o tātou talo. E mawhaifoi ona tātou te talo i a Joseph Smika ina i a whapena o na whātonga Joseph Smika ma tangi mai ma ole atu i le tua ma whapena o na tali mai i le tua i a tātou talo. Ai al perfecta o Paula. E mawhainga kakalo o Paula i le tua, whakonga kako i a Paula, kakalo la ele o Paula i le tua, o ngakali mai la i ele o le tua, leo koe luaku. Le kama fo i le leo whamea se kakar kongunga o le tua, e tasi le kako kapua, e o le tua la ngā rukalunga koe le fiafingi, le tua la nai to tasi. E mawhainga kako kakalo i ngā, e whamaila e ala le upo le tua la nai to tasi. Le ala e uilanga e se o kako kongunga. E whamaila e ale upo le tua e to tasina. Praise the Almighty God. A whaila e se o kako kongunga a o le tua e kwa kasi nga. Ifo la kako le tua nga e kwa kasi. O le a kako o mai e se lola mai e se o kako wabai. Ma kako kikilo la. Po le ale me o lo whekalai mai e le upo le tua nga e to tasi. Praise the Almighty God. Langa e fiu kako e lafi sa mo le atunu pele. Pe feu al falongo mangeso le falongo. So mai la usoe. Si o kako wola i le upo le tua ngai ko kasi le kako ke fia langa ko kele ale. O tole kalofa baia. E mai langa e aka ko roku. E ui anga e kako kongunga ia o le tua ko kasi le kako kapua ia di ia le li. Praise God. Asi o kako falongo longo la le tua ngai ko kasi. Praise the Almighty God. Langa le waka ko ilo kasi ale tua. Ele yesi si atua fa mai ele se atua na mo atu ya teia. Le se atua na muli mai ya teia wana o ya labo le tua lo soifua pe lava. Ele ngata la na fa mai o le tua e o le malo si malava. O le sidi e se o le tua na fa ya le langi malalangi. Ma me o mo ya. Praise the Almighty God. O le tua nga fa penga nga e fa avainga ma fa maukuinga me e fa vai langa upu. Praise the Lord. O le tua lo fa penga nga lua i le poli uli nga ya suru ia i longa malama i gongo le poli uli. Ai le masao i ai le poli uli ya teia. Ai se alanga i le se poli uli kongu ya teia. Vi ia le tua. O ia foi la le na o lo foi maya. O le alefa. O le omeka. O le amatanga. O le ngatanga. Ele nga kala nga ai fa mai o le pa i o Israelu o le ao le ekalesia o le sidi ese makaukia kele o le malua papa. Praise the Almighty God. O le olo e puni matangi vi le to o afetalai e fa penau na usiusta i e te moni o afetalai e malua i le vasa e fa longo ai matangi a te ia a o fo le afi mai o fo o le upumoni. O fo ola, o lo ia le ola. Praise the Almighty God. O la na. Le tua la na o le fa so o la nga le o le upu. Le la ka ko wo ia langa upu. Se au mai le upu le tua le totasi. E fa penga nga ka va vai ya me ma fa malama ma ya te tatou. Po o ai kongu a le o avea mapuru vanga i le varo tangata ma le tua. Se o ka ko fa longo se o ka ko vai pa Mose. Se o ka kova aipo Elia. Se o ka kova aipo Josefa. Se o ka kova aipo Maria. Se o ka kova aipo Josefa Samika. Se o ka kova aipo Paula. Se o ka kova aipo ima se o ka kikilo po ala foi. Kalofa ya kako. Se o ka kova aipo la apostolo Paulo po ai lava sisikangaka yonga au kafa. Praise the Almighty God. O ai foi o lo sau fai longa i kuka makau.
Vi ale tua, te o kako woa I langa upu, pe whai mai e alanga upu ia te tatou I le afiafi ngei langa o le upu la le tua, nga ke wha malmala mai nga mea ia te tatou. Praise the Almighty God. E whiu ka koe wha mga koe whea. Whiu ka koe wha mai se, ne ai. Le upu le tua e totasi lea. Praise the Lord. Al whaftaina I lo tatou matai. Vi ale li. E pupu a. E pupu ua. Praise God. Pa mea leo po leli. Oila o le tuta matau o le tua. O sa whai e ngā Maria. O sa whai e ngā Joseph Samika. Po sa whai e ngā Aya Paula. Po ia ngā Mose. Po ia ngā Elia. Oila le tuta matau o le tua. Po ia ngā ia. Oi se o sa whai e leo kawharanga. Ia po ia ngā se angelu. Po oila sa whai le kuka makau o le tua. Praise God. Po sa whai e ngā se whai whe au. Po sa whai e ngase o si kaulanga. O ila sa whai o ngau kawha. O se perfecta la sa whai o ngau kawha. Praise the Almighty God. Ke lor me matango fie. Hallelujah. Vi ale tua a. Ale se mal makango fie o le upoleli. E o ngiso kako. Lo kako lo o ila sa whai le kuka makau o le tua. Vi ale li a. Pa mai kami o folau me tusi la ngalwenga a. Kongo le ekalesia whakabo e ngā mingo le ekalesia. Nga iere kanga whapenga o ngā iare kaimila le whamele upoleli e whapenga o ngā waku I kuni mangu umalolangi. Makala inga kwa ilonga suafa o Yesu re kaukarango ai. Whekalenga ngā Yesu. Ere kaimi fo ia o la whapenga o ngā ia ko ua I fo ringe lalolangi mafioa e rungo le langi. E whambaila langa upoleli sisi ngā luifo ngā lua e rungo le langi. Ere kusisi ngā luifo mai rungo le langi. Ua na o le atali o le tangata. Au le alo pele o le tua. Au le alo pele ngau le tua ngare kua kasi ale alo pele o le tua. Praise the Lord. O ai longa suafa. O ke riso o Yesu longa suafa. O le ke riso ia. Kaimi ngā amai le valo ia mai kua le au perfecta mai a Isaia fa mea o Emanuelu. Fai ngoa inga o ia o Emanuelu. O le tua ua mau fatasi mai tatou. A o ia le nganga whapenga ngā valo ia mai le amkanga. Praise the Lord. O ia Mose whamale upo Mose. O le afa penga nga kula I mai kukongu yake o kouso o koula mauso. O ia e peo au asili o ia ia tia. O ia ko ke usu skai. Ma o kou falongo iai. Ale kalongo ia Yesu ke riso. Praise the Lord. Ia nga whapenga nga alanga inga mai ale amkanga. Ni ia le tua. Se ia o ale kai me whapenga nga fufio lai le upo le tua. Ai whamea. O le upo le tua na whapenga na. Liu tino tangata le upo le li. Whaftai e le tua morfa o ngā ina fuertina ia Maria. Ia ore kaiminga saua ia Maria ma whapenga o ngā fufio lai le upo le tua. Ia Maria sa taupo. E ui ia la sa whaile la wha mau mo Iosefa taimilia. Ia ele ia ore taimi whapena o na momoe mo Iosefa. A whaako le upo le tua Iosefa awange e moe. Awange e lua momoe se ia ore kaime whanga wari kama. A ora kaime whanga wari kama o ngai whaingoa la ia le o ia. O longa ingoa o Yesu. E se marimata ngofie. Ia ele whapela ngā umalola taimina whapena o na whanau loa ia Yesu. Ia ele I koe kausia la ia lo le mamalu whakaupou a Maria. Whamai o ngā whaipoipo le ma Iosefa. Ia o ngā whangau la ia le mamau la ia le orisi vaenga. Le eito ino Jakopo o Iose. Kalofa ia kako. Hallelujah. Ia ngā iefo I maingisi o kua whawhinge. Al whaftai le li o Maria o le vessel ngā whapena o ngā whaonga inga e le tua. Praise the Almighty God. So e o fo ila ingisio I la tau nei. O ia Mose, o ia Elia, ia Josefa. O ila tau nei na whaonga inga e le tua. E o fo ila ia le apostolo Paulo ma le apostolo Peteru. O ila tau nei na whaonga inga e le tua inga ia whapena o ngā. O vessel zia o le kala lei. Nga whapenga o nga whamanguia iei le tua, ma wako e ka la ili fina ngalo le tua, al sili. O i alo ili tu tamatau o le tua. O i alo whatonga ili vau le tangata ma le tua. O i alo whaia le whaiva o le ngaruenga lea, o le osi kaulanga sili, o lo whapena o na whau nga i le tua, mo le tangata, po mo le ekalesia, ma le upaia. O i alo whaia le ngaruenga lenga. A o ai fo I le ka ko ke whakonga ia inga ia whapenga o ngā au mai ele mangui o le tua e se marimaka ngofi. Praise the Almighty God.
Ele ke mea au ele fa so ale li fa mbele lana upu po lana feta lainga fa me ele se sao atu I lo tama. Pe ale ui mai a tia. Ni ale li fa mai sia. Langa wa nei ole ala ole upu moni. Ole ala ole upu moni. Male ola. Praise the Lord. Ele au mai la mangui ole li pe ale ui mai a tia. Ese malonga maka ngofie. Praise the Lord. Yo anga feanga ka ko falongo si perfecta mangisi o ila tou nga la ko claiminga ko ngor kuspa ia nga fa penganga yele authority ale tua fa mai no one goes to the Father except from me. Ile am chisinga ko falongo va penga e fau I ko kongo I ka ko falongo mar ka ko fai kau inga ua feka lai ke riso Yesu. Ola o apostolo nga filifilia nga la ko ke ia ile masisi sao tama pe ale ui mai ya tia. Asia lang oia ole awala I tama. Oia ole upumoni I tama oia foila leola tama. Praise the Almighty God. Alfaftaina ileli. Yanga umalola ia lea ia kai me fakambo e fole ministry ya leli ma fa pengao nga fio lole li ile langi langa o le Yesu le kapo e ka ko ele fa pe ola ka ka we lungor sa ka le ai fa menga ka we lungor sa ka lung ka mia o ia ya so toru me la so long ko lung fa pengao nga ko ku mang malo mai I tung bag nga umala ia leanga ngalue ingala ia lea umanga sikia lola ia le o ia Pambaila ofenga ala ku alu ia. Dia le tua, ngala ku ngofo le ku ngabali. Penga ala ku ngofo le pikoi ku. Penga ala ku mai lumayo. Pambe ofenga ala ku afio. Praise the Lord. Ese mal maka ngofia. Dia le li. Ole mata ngofia la na ole uporo tato tua. Praise the Almighty God. Kako anga kongo le kusi de a ngaluenga Ile mea leanga whapenga o nga sawa inga ia la leanga tangata wale ina ia tangata neyo. Ia tangata neyo ai foi. Tangata neyo Stefano. Praise the Lord. Ile mata upu lona fitu. Ole mata upulo na fitu o tusi la ngaluenga. Olo fa pe na ona kaukaringia mai e tangata neo Stefano. Ia le mata utia fo ia o tangata le olo fa pe na ona tu ile tu tamata o le tua. Inga ua fa pe nga ka wala nga inga fo e nge ka ia langa la unga ma fa pe nga la unga ku fo ia ile moto tangata e fo mai le ma a ke lo loko ka Maka mafol makwa la ko ngifo makwa le fia falongo ai ya fa bele nga makwa loko nga kasi uma loko ka ngaka nga fa pe nga pokpoko nga ola afa mera makwa kau ai alar nga ka le ai uma nga fa me ola ku oila malisi ka le ale ai fa me o yo nga le ofo la wori e kau ai nga ka ri ala le nga ka yo saulo ai le yo o de time fa pe na bala au ye le tu nga ta le Pabaila le upu tangata ne yo oifo Stefano. Ili fa upu lima suma le ono. Fa auta. Ua owilo le langi ua vanoa. Male atali yo tangata olo o tu ile tu tamatau o le tua. Ona alanga leo ila tou mani leo tele ua makwapu pungi o la kukalinga. Ma feo sofi mai ya te ia male loto ngatasi. Gau kia kele Nga umala ia le fai mai ala ire upor kangi o se ke fango mai wo fikongi fo ila to ya Stefano. O wala au o ia ua fape atu. Leali ie Yesu. Ia mai leali ie Yesu. Ia talia mailo uneia nganga. Praise the Lord. Makau kia kele Pabango ngai loa aku la kali i tangata I le tu tamatau o le tua. Kele o kaimi ko kongor kuspa ia po kongor tusine ia matayo e fape nauna claim mai Yesu Keriso ia longa suafanga o ia o le atali i tangata. Praise the Lord. Ao I fu ala nga o lo fape nga o nga. Pese mai fo kangakangi o se kifango.
Hallelujah, mawhai wo o wiloa atu le atali o tangata olo i le tu tamatau o tama ai uma ngā whai mea inga wakau ai ele au vaenga i maa ai bala au lo mo tangata no se te whanua na i le li. Wai mai le bala au o tangata no se te whanua i le li. Lea li ie Yesu ia talia mai lo uneia nganga. Di ia tama. Ai le ngakala i ngā. Ai uma ko soso mai alanga whamakalanga foi upo ongo sifuru foi mai. Ua ko kuri foi o ia ma alanga atu ma le leo tele lea li ie. Aua e te tu ina atu nei anga sala ia te ilatou. Ua uma atu lea upu. Ona moe lea o ia. O ai le tu tamatau o le tama. O ai le tu tamatau o le tua whamolmole. Whamai oi, o le atali o le tangata. O ai le akali le o le kangaka. O Yesu Keriso. Bia le li. Praise the Almighty God. Ia longo inga ya kangia mai ele ama sisi o ku le ku kamakau o le li. Uanga o Yesu ala la le ku. A faila o Yesu la le ku kamakau o le tama. Ia longa winga wa e kisi o ma la ko kele. Longa winga ele o Mose le ku kamakau. Longa winga ele o Elia le ku kamakau. Longa winga ele o Yosefa le ku kamakau. Ele o Maria le ku kamakau. Ele o Paula le ku kamakau. Ele o Yosef Samika le ku kamakau. Inga ele o Samasongi foi le ku kamakau. Ele o la apostolo Paulo. Ele o Peteru. Ele o Sisilava kangaka le ku kamakau. E a kangia mai le upo le tua o le atali o le tangata. O Yesu le tu tamatau. O ia le tu tamatau o le tama. Praise the Almighty God. Ai wha meo le alanga meo lo o whai. Le alanga luenga o lo o whai wha molmol. Wha mai le upu le tusi le mo mua Timoteo. Le mo mua Timoteo. Vi ia le li. Makau kia ia le meanga i ngā mo mua Timoteo maka upu e lua. Al whai upu e lima. Praise the Almighty God. Aka ko komua ngela i lunga ole maka upu nga i lunga foi upu mombua. Ole foi upu mombua nga mo Timoteo. Teo ye mta upu mombua, ole mta upu lua. Ole mta upu ole mombua Timoteo, lona mta upu lua. Aka ko vai kaura foi upu mombua. Fa solo me ala ia le ilalo ilonga foi upu e lima. Tau ila ia le maleong. Ese malonga maka ngofie. Fa mai lona fai tawina. Ole nei. E mua mua i mea uma o te apoapoa iatu ya i apoapoa iatu ia faya o lenga matitalo mafatonga. Mafaftai mo tangata umalava. Mo tupu ma ila to uma ua yaile pule. Ina ia tātou no nofo, ma le lea atu vale, ma le file mu i le amio atua o malava, ma le amio matangofie. Aua o le mea lea ma le maalie i luma o lo tātou faola le atua. O le fina ngalo ina ia faola ina o tangata o malava, ma ia o ina i loa le upumoni. Aua e toatasi le atua. E to atasi foi le puluvanga i le tua ma le tangata o le tangata o Keriso Yesu lea. O le na foa i fuaina e ia te ia e fai matongi ola mo tangata umalava e fai mamoli mau i ona lava po e tatawai. E se marmaka ngofie Mea le upo le li longa foi upo e lima. E se la mare maa ngai o le afu, o le ka ki o le foi upo e faa. Mai ole fina ngalo, mai ole, saula le foi upo e konu. Mai awa ole mea le lei ma le maa lie i luma o lo tātou faa o la le tua. Le fina ngalo ina ia faa o la ina o tangata umalava, ma ia o ina i loa le lei le upo moni. E se mare maka ngofio le mea le ka ki le fina ngalo o le tua. Kele lau kai me whape ngao ngā whasoa kuai ma whape ngao ngā fui. Whape ngao ngā
Kili vai fo le fe au le li le meolo tatia le fina ngalo lo tatou tua. Inga ia whapenga o mai umai tatou, inga ia whaolaina i tatou. Mai loa le leile upumoni. Au le tua e ou le upumoni. A ese la marimaka ngofie la ilonga whakakianga la le whai upu nga so o mai ai. Pia mai, a wā e to atasi le tua. Le ala iai la le upu la le ma ke le ya ka kong si. Ese kan kongunga e kasi ale kua le ka kukapua iai. Au le tua la le whamai e kasi ale tua. Praise the Almighty God. So o mai rola ia le malisi upu. Whai mai. E to atasi fo i le puruvanga i le tua martangata. E ko fia puruvanga le var tangata ma le tua. E ko kasi fo i le puruvanga i le var tangata i le tua martangata. O le tangata o le fsili lola. O ai la le avea ma puruvanga i le var o le tua martangata. Praise God. Ni ia tamaa. Ese maluna mata ngofie. Praise the Almighty God. Pai mai la ia leo le upo ngai so on. O le tangata o keriso Yesu lea. Oi? O keriso Yesu lea. Oi fa mon mole. Mai le upo leli. Oi? O keriso Yesu lea. La langa me lai fai. O iolo avea mapuluvanga i le vao le tua martangata. O Mose. O le avea mapuluvanga i le vao le tua martangata. O Mose. Le ai fa mai le upo le tua o keriso Yesu lea. O Elia. Le ai fa mai le upo le tua o keriso Yesu lea. O Maria. Le ai fa mai le upo le tua o keriso Yesu lea. O Yosef Samika. Le ai le fa mai le upo le tua o keriso Yesu lea. O Paula. Le ai le fa mai le upo le tua keriso Yesu lea. Le ai amasisi fa molmole o Yesu keriso lea. Le fa mai le upo le tua o keriso Yesu lea. O iolo le tutamatau o tama. O iolo avea mapuluvanga i le vao le tua martangata. Praise the Almighty God. Ai fa mai o mea uma ka ku kia popo i ai ka kalo ai masi kia i lumo le tua. Mai ka kalo mo kanga ka uma. O i la kou whapengango fo inga i le tua le pule i a te i la tou. Inga i whapengango ngā aua alawangi i se mea kua ku vale ai ingo le tua. Praise the Almighty God. Ai uma fa solo mai lalo i fa mai o fe kaula i anga i ai. O ai ngai ave anga i ai. E maku wanku i a te ai. Fa mai le upo leli. Le jise sao ilo tamape ale ui mai i a te ai. Praise the Almighty God. Ai uma ngā fa mai wa vangole langi ma ulo atu la tali o tangata lo o tu i le tu tamatau o le tuma. O po le tua. Ai uma i oilonga loko mai lea li e Yesu lo wanganga le e kalia mai. Praise the Lord. Ese man makau kia ai uma koe wala au lea li he a walava fa molmole nge i fa mangalo i a te ilato. Praise God. Fa mai ale upo le li fa molmole. E mangi ngole upo le tua wo. Ale ka ke fai kau ako ele o iai se Yosefa i. Ele o iai se Maria i. Ele o iai se Mose i. Ele o iai se Elia i. Ele o iai se Yosefa Samika i. Ele o iai se Paula i. Ele o iai ai. Ia. Oi lisi vaenga. Ele o iai ala i. Ele o iai fo se puka i. Nei masisi. Kasi a leo lo i tutam tau tama. Kasi a leo lo avem puruvanga i le vao le tua martangata. O ia lea. Oi long suafa. Keriso Yesu. Hallelujah. La koe waku. Awai to atasi i le tua. Alfa upo i lima. Awai to atasi i le tua. E to atasi fo i le puruvanga. E se marimaka ngofie. E ko fie ko lua. Pamele upo le tua e ko kasi. Te peia e ko kolu. Le e ko kasi. E sa au lau fai kau. Ia ale fai mai ko kasi. Le fai mai fai upo i lima mai. Awai to atasi i le tua. E to atasi fo i le puruvanga i le tua martangata. O le tangata o keriso Yesu lea. Se le ko rua se peia e ko rua se peia ngai se lau fai kau. Le ai fa molmole le akiria le la wa inga le ke fai kau ko fa mai ko kasi. Esa o e ko kasi. Praise the Lord. Oi no swafa ke riso Yesu se ko fai kau fa le fa molmole le lopo Maria ngai ku inga. Ya la ko fai kau aku. Pa mai awai to tasi le tua to tasi fo ile puruvanga ile tua martangata. O le tangata o ke riso Yesu le. Le ai fa molmole le Maria. Le ai fa molmole le Joseph Samika. Le ai fa molmole le Paula. Le ai fa molmole le Elia le Mose le o se silava kangaka.
Kasi lava leo lo le kuka makau. Kasi so le ese lava baka ngofia ho me ko kasi. A kaura ko kasi lo ngawinga tasi. Enga ka ingal fai kau ele fa pea se peia ko lua. Se ale ko inga lusu mal fanga Se ele o lau vaenga vo i o se lau fa fe ga yenga. Le fa mele pole tuanga ko kasi ya. Kasi ya fa mole ya ka ko fai kawinga loa ka ma vo lele tasi. A mengelo inga kasi ya ele se ka ma vo me kasi lua kolu le ai ele ko lua pe ko kolu ko kasi ya. Praise the Almighty God. If a mele pole li se fa mole se ko fai kawa se peia le peia o ke langonga peia o Maria ngai ku ngai ave ma puruvanga ele va o tangata male to se o ke langonga peia o Maria. Fa mele upole tua. Ya la ka ko le upole li. Awa e to atasi le tua. E to atasi fo ile puruvanga ile tua martangata. O le tangata o Keriso Yesu lea. Lea ai. Ele o Maria. O Keriso Yesu. Le kule au kawhalea. Se fa molmola se koe fai kauange a pele o Yosefa sa mika ngai e ngā. Se mako ke ilo langa o lea o ka winga ya mako. O onga nge le kong ya mako. Le fai mai mako ke kakalo aku i o nga kakalo la ia leo la kong se fa molmola se koe fai kauange a fa molmole. Ia le la koe fai kau. E o ngofia ar fai kau. Praise the Lord. Ia koe usi lau whawhonga. Awa e to atasi le tua. E to atasi fo ile puruvanga ile tua ma le tangata. O le tangata o Keriso Yesu lea. So le ia ele ai. Wo fiu e fai kau le ia kasi ia. Nga o Yesu wafa molmole. O ele ai ala masesi ia mali li e iari o kou ori. Ka lofa ia ka kou. Ia o I kongua e makua malolo I o tatou loto. Ku lolo ka kou ilu mole li. Ifo ka kou ilu mole tua. Ma whapenga o ngā. Ka lia le upu o le tua. Ko kasi ngā le ka kou ke pepese ai. Mari li e ia. Langa le fai mai le upo le li ko kasi lea. E tasi ale tua. Whamai o ai. Ia o Keriso Yesu. Ia ka lofa ia ka kou. Praise the Almighty God. Mi ia le li. E se malmakongofia I oi. Kasi ia. Ele e kasi. Ele o se kasi ni mea lea whamolmole. Ele o se kasi fo ni mea lea. Kasi. Mi ia le li. E se la malmakongofia. Ia lea lau hapapenga o nga ka oko. Ya, o ngā lawe ke pisiri. Ia ka alofa, ia ka ko. Ia, le mea la le, ia le o whai mai. Ia wewa aila, ia le ia. O Keriso Yesu. Praise the Almighty God. Hallelujah. Ia e fiu ra ka koe koe alo mai I. Fiu ka koe I. Fiu ka koe koe whaani manga koe fea ma fea. Praise the Lord. Langa le mangi ngole upo le tua. Langa le whai mai le upo le li e koa kasi lava. Ale fo o manka ko fsili po oilo ngo swafa ya ale ko kali mai fo le upo le tua fa mea o Keriso Yesu e se volan fa mo Keriso Yesu ai ko fa mai Keriso Yesu le o ia la balenga longa winga o maloa a menge full stop ele ko yesi fa ilong fsili yo au kafa pe ko la ko se fa dinga bangaku se fa bol mole a se ko so e ange a pele o ia ia masisi yo au kafa fa bol bol longa winga a koe kuku ai lo malisi o ngā au kafa longa winga orki Apollo. Ka lofa ia ka kou. Praise the Almighty God. O ila lekele lanka waso fale angangar ko kele. O ila lekele nga faali manga ko ila ko kele ia le mangingo ale upo le tua. Ai fa mai ale fina ngalo le tua. Fa mai ese alanga o longa fina ngalo. Inga ia fapenga o mai tangata uma inga ia faolaina. Ele ngakala ni ngā mawhaima inga ia loa le leile upumoni. Au le upumoni ni ngā o le tua. That is the truth. Praise the Lord. E whasa loko inga ka ua le upumoni a le tua. Praise the Lord. Ele mawhainga whaari mangaku ka ua pe awhekalai lola le tua. Ai se alanga o lona fina ngalo. Ia ingi so ka kou le alawe ka kalo le ali e vali mai alo fina ngalo wha molmole. O le aia so fina ngalo ia te au. O le fina ngalo le upu le li ia te oe inga ia whaola inga. Ma e sau ia I loa le leile upu mongi. Whape ila o ngai whaola inga. Salamo I lumo le tua. Praise the Almighty God. Ma whape ngao ngā tatala le loto. Ma whape ngao ngā kau kingo I lumo le tua. Ta ua tele le tatonu o tatou loto ia te ia. O le mea la le e semalonga maka ngofie.
Praise the Lord. Fiu ka koe alo I fia ma fia. Ka ko ki claiming o ka ko fa na wale tu a faila wa ka ko claim o ta to wale fa na wale tu a. Ka kaulanga respect ka kaula le upu al ta to tama. Ka kaulanga uska I lola ka ko le upu al ta to tama wa fa penga nga fo fola I la fia fingi. Ka kaulanga ifo lola ka ko I le mea wa fa penga nga fekalai mai ai la la ta to tama I la fia fingi ya ta to. Longa winga ole ale ko ye las fa ringa manga. Ya longa winga a faila se kulo. A faila o Maria nga ave mapuru vanga ale tua martangata ile meanga ke lo inge se le meanga ke ya. A fai foi la Joseph Samika nga ke wa leva nga kakalo ia ima. Kalo fa ya kako. A fai foi la Paulo. A fai foi la Joseph nga a fai foi la Elia nga kakalo. Pa o Mose nga kakalo. Elo nga winga nga se la meanga ke ya. Praise the Almighty God. Bia le tua, al faftaina I leli. Praise the Lord. Hallelujah. Faftai ya taba. Langa ile isi si awala ile malo le tua. Baka ngofia yo le fekalinga nga Yesu Keriso. Fama ile sa watu sisi lo tama pe ale ui mai ya tia. Bia taba. Fama ya awa o ia lava le ala. O ia le upumoni. O ia le ola. Praise the Lord. A faila ele ui Keriso Yesu ya te oi. Waka kauanga ko liu le ko fama le ukanga sa ilia tato sa ilia nga ile tua. Praise the Lord. Alfaftaina ilo tato watua. Aisha, langa ile se menga tia ilu morsi fangpa ia lo tato watua. Pelanga o fea tu ya te oisi teimi o whano. O ka koe fie ke le kouti le upule ese o ka ko kongunga o le tua e kwa kasi le ka ko kapua iai. Le alanga o fea kuma wona kule amtanga. Se tu lau walau fafunga anga, you will come to disagree. Alela wata to wola le upo le tua e to tasi. Langa le kuspaia mai le tua le te faita wina le fiafine. Le ala u fekala mangingo ala le upo le tua. Praise the Lord. Ele o yai lava siskanga kai au kafa po le tuta matau or tama po le tua. Wanga o kemiso Yesu le. A faila o ihi la e feke nga i e lola la ngona mamanatu. Via le tua. Alfa aftai le li. O ai e malolo i ai tatou. O ai uska I e tatou. Ia se kuro wala whawhanga. Ele o se upo Clement le kalangoa ko ila fiafingi. Ele o se beanga ungofo a faku. Ele o se beanga ungofo a kakala ia kala fulu ia o mafaufaunga mafapenga ia. La faku sa upese pe faku sa usolo e fapenga nga. Whaavaya I se mea lo ke langonga ia uia. Ka lofa ia kako. The word of God has spoken. E mangu malo ale upo mongi ale tua. E kuma le ale upo le li. E whasa loko inga ele upo moni I tato uma. Praise the Lord. Alo ta uala nalea. Le ifo I tato. Tantono I tato. Fatua tua I tato. Ele lava si suafa I wapenga onga. O mai ele whaurutanga le tua I ati tato. Bia le li ke fio ka kakalo ya ai mai. Ele o mai whaurutanga ya te oe uanga o le suafa o Keriso Yesu. Ai umakala ngol kuse Filipi whamea. O le suafa o Yesu Keriso. E whapenga onga. Ko kukuri uma yei kuri vai uma. Ka winga e lau whaiba uma. O ilungo le langi. Lalo langi. Malalo a e lau langi sewa ele makau kia o le suafa o Keriso Yesu. Le makau kia o ia. Aisha alanga o ia o le whabai o le ekalesia. O ia o le makuri mango le ekalesia. O ia o le ao le ekalesia. O ia o le ekalesia. Pape ion ka koilo o ia o le ekalesia. Praise God. E se la mana makau kia. Inga wo o kai minga whapenga o ngā la kuarkanga kange o saulo ma waku kusi ia mo letters fo ia po kusi fo ia ngai o le au kusi upu mala farsai o inga ia whapenga o ngā maingi kusi sai kia mai ai la ko o e whamea ka pua I ngā ala. O le suafanga ngā whapenga o ngā whaingo inga le ekalesia le amakanga. Le nā ala. The way. Oh, the way. Jesus is the way. Praise the Lord. Nga umala ia le whamea, o kai minga wapenga wal wakua, ia whamea o ko I tamuseko, ai kai le malamba o le tua. Whamea ia le alang opu, mai le ie oi e oi. Ai whamea le opu nga komua, whamea, saulo, o le a ele me ke whasaua mai e atea. A oi le whekalai, o Yesu Keriso le whetalai. Ai le whapenga whasaua, saulo, laku whasaua ia Yesu. A o ai la le whakakau I ele upoleli, le whakakau I lona tino, le whatatau I le ekalesia. Praise the Lord. Saulo le ale me te whasaua mai e atea.
E ke fiu e ke haa I kui. Praise the Almighty God. E fiu e ka lepe lalo. Asia langa ole e kalesia nga wha vai ya ke riso Yesu. Via leli. Olo na toto na whapena na whamalingina e whaatawina ila na e kalesia. Ole e kalesia e pakingo ya te ya olo na tino le na. Via leli. Alo na matango fia na umalaha ia na whakulanga upu leli ye o hai oi. E whamele upu o ha o Yesu. Kalofa ya kako. O ye ule e kalesia whamunmole. Praise the Lord. E ango whatu ya te oi. Ele o se loto o luta maa. Ele se loko foi o luka maa. Ele o se loko ala foi feau. Pon mako foi feau. Ele o se loko ai. O le loto e patino I le tua. The Lord owns the church. Belongs to him. Praise God. O le mea la le linga wha a lava sa I mai mea uma. Asia langa wa glei mea kanga ka whamea o le mako loku lea. O le loku langa o kou lava ia. Ele o le loku o le tua. Praise the Lord. Langa o le lotu o le tua ma le kalesia le tua. E au mai ele upo le tua e a wha kongonguinga ai lana e kalesia. Ma o ka winga ai langa e kalesia. Inga ia whapenganga. Ola maka kau ia te ia. Ola whapa ia inga ia te ia. Ola iala o le tua. E ola le taitainga o le tua. E ola tusa ma le fina ngalo o le tua. Praise the Lord. Ka penga inga fo ila le tua. Ia nofo anga e whauru fale i lana e kalesia. Praise the Almighty God. Fiu ka koe whaan mga kua inga. Fiu ka koe whaali o ka kula ngonga pe ka ko ke feika iai. Upu whai iai. Sorry asa mea. Langa le kalesia le tua. E au maila le upo le tua. E a o ka winga I ko kongolanga e kalesia. Langa ile wha kurou le upo le tua ya te oe. Ele mili le upo le tua ya te oe. Ele au mai le upo le tua e wha sua mali e ai lau whalongo le me se. Praise God. Asia mai le upo le tua ya e kingeia I lalon me se. E whapengaunga sulu ia I le meolo whapengaunga I ai le pouriuni. Inga ia whapengaunga au mai inga ia sua mali e ai le meolo whapengaunga wha onga kangaka I lumo le tua. Praise the Lord. Koe sili. O angi mea o onga lo whapengaunga o onga I lumo le tua. Anga sua mali e te tonu le lotu. Ka lofa ia kako. Praise the Lord. Ngale upo le tua. E whapengaunga. Ka hapapainga o mai amea uma. Praise the Almighty God. E fiu kako e lafi whamolmole. Fiu kako e whaalimanatu whaalangona. Via leli whatanga le tua. Sa boa le tunu pele whatanga le tua. Whatanga le upo le tua. Whatanga le ngalua le ngangapa I o leli. Al whasirisili. Ia whatanga Yesu I lo wolanga. Praise God. Ele ole alu lotunga e whapela I au komeki e lo urufale le malo le tua. Ele whapeolo walu le lokunga au komeki e la I le wala au ino o oi o le whanau o le tua. O oi o le akali o le tua. Po oi o le fine le tua. Po oi o le au auna le tua. Ele au komeki whapenga bea o mailu mo le tua. Longa winga waka kofa yaku I le tua. Le tua ia e pule a mako I mako me whai. E kaulavanga lawa. Kaulavanga lo whalongo I me mato te whai atu I ate oi. Ka lofa I a tatou. Le ai. Ka koe surrender I le li. Tatou ea hampo I lumo le tua. Tatou ea e whapenga ifo I lumo le tua. Praise the Almighty God. Whetalainga le tua E makau kia kele asia. Because the word of God is so powerful. Sharper than any double-edged sword. For me I penetrate so se vaeng o le tino o le tangata. Ele mawhenga lafi ele li o lolangi. Almighty God. Praise the Lord. Hallelujah. Esa mare matango fie. E ko fia la le fai mapuruvanga I le tangata ma le tua. There's only one. Oi long suafa. Ke riso Yesu lea. Via le tua. Via le li ese polo na matango fie. E o whapena na whai wina I fo ia le mta upu nea fie fi. Ele le I halar ka pungi ar kuspa ia ama kua ama ngingo ame uma. Ele le I halar ko susu er kuspa ia. Ia nga wai lole me susu er kuspa ia. Praise God. Wai kakalo whapenga te talo mare mautinoa. To tuli mare mautinoa. Ifo mare mautinoa. Vi ia lo tātou atua. Ese mare matango fie. E oi. Isi o maka upu. E fe isi foi fe au e fola. Aise alanga mangu yo lato wola. Mangu ngeke wo ese foi makangaka kongo le loku. Praise the Lord. E le ngati aina ele tua. As I said before. Pe fango ya le ola. Oli lo loto ya. Au na ile tua.
Ai sea langa wa kofo le sua mali o le lofo le tua lo ne tangata vi ele li o lo sa ile le tua ni to le ngalwenga ele usu ele tua ngi sifi ngi ko le ngalwenga o ila ko wea ele mil tangata o ila to wea ele fa ilonga tangata o ila ko wea fa ile me o nga ilu mo le tua. Praise the Almighty God. Alfa ftaina ile tua asia langa fa me fa longo le ngalua le ngang pa io le tua. Sa vale tu sa maalo le tua vai tama failu mo le li. Asia langa e manatu ila le ngaluenga na ia faia ilunga sa tau. Ele tau ngo fia le tau na fatawina ia o fatawina oi. Ele tau ngo fia le tau na fatawina ida le kalesia. Ele ngaluenga nga ko faia. Nge ke wo mimika ka ko aolea le kaulanga nga ia faia o le ngaluenga na ia fatinoina. Ai paule mea tātou e whai, ngare tātou talia ina o le ngaruenga na ia whaia. Amana ia ina, ma whapena na whatua tua ia te ia. Praise the Lord. Surrender tātou wola ia te ia. E lare kai me whapenga o ki ngāre ka ngaka ma whapenga o ngā lu ngā la lo, ia ka ma wero oso e mare koko ma walu ngolisi. A ka hua rea, surrender i le li o le ola. Ma whapenga o ngā alao o ia tu tono o tātou wola, e whilewa ina o tātou wola, ma whapenga o ngā whapula ina o tātou mata o lo whatau soina i le li o laulangi. Langa o le ngaruenga ngā le li o laulangi, e whakau soinga i kako inga i aungi o kako i loa le mea mongi. E le ngakala ngā au o lava i o tātou lava tu ina nau, ua whapenga o ngā avea ma wapupungi o tātou ma le tua. Au ko fia ngisho i kako ngā whapenga o ngā kakau soinga i ngā, a lea ua whapula inga i le tua, vi ia le tua. Praise the Lord. Alfa ftaina i lo tātou matai. Via le li. Ftaina i le tua mo nea fie mo se tasi fo eno mta upo e whapena una fola. Ele folongo fie. Ai ao o le taime whapena ona malolo i o tātou loto. Ke ilo ese mare sua mali o le upo le tua. Ese mare sua mali o mo le usitai i le tua. Praise God. Ese mare sua mali o mo le ola ana i le tua. Fai me whaalongo i le tua. Praise the Almighty God. Pea ngau whātu ia te oe. Ngisi nge o maka upu. Wa kele ngā kawhi lalo le ka peka. E le fiala ngā mai lunga. Awangi o kako pisa i meanga. Langa o meanga e waka ua i kako. O meanga e whea i ngai e kako. Meanga e pisa i kako. Ka lofa i a kako. E se whaalongo longo i upu lai whai. Lawa kako whai me o kako. Oa. Kako. O whea o i le tua. A o meangi o lefina ngalo le tua inga ia whapenga o fola inga ia malama le le ia tangata. Fiu le li o laulangi e lafi. Fiu le li o laulangi e ngalua mai kua le pauli uli. Ai sea, langa laso i fua le tua. He is the all-powerful God. Praise the Lord. Sili leo lo te tonu o le tangata o le tua. Ngai lo leo lo i kukongo laulangi awange ngalo ia te oe sa bole tunu pele. Fai mai le upo le tua ele o si me whenkai sa kangi ngā via maagelo le malmalamba. Mai o fo ilai ia ila tō oe au ngai le li o laulangi. Ele whenkai a ke la koonga a via ma au na o le malmalamba. A oai, au le li o laulangi le whakongkongwinga. Nge ke uwha peka ko o leo mamoe ai whamea. Mo luko whe ai o lai ofu mai pa u mamoe. Ai whamea le upo le li te pāte ese mai ai. Whamea le upo le li o langa upu moni e whapenga o ngā whasolo ko inga i tātou. Whamea le upu po le whetalenga le tua. Whamea o lona whina ngalo inga ia. Whapenga o ngā whaola ina i tātou. Mau mai ka ko inga ia. Loa le lei le upu moni a le tua. Praise the Lord. E lei lava sisi awala sao e tātou le malo le tua. Le sisi awala e whapena ona whapenga o ngā kako wawa i lumo le tua. Ngā o ke riso Yesu. Olo ngā alo pele to tasi. Ele ko ruangi alo le tua. Kasi alo ngā alo pele. Ya o ko fia ngiso kar ko ngunga whamea ko rua le whanga ua le tua. Ka alo fua ia kako. So le la koe piyama koe ale upo e fia kere kako e ka. Ma quote. Se kako e ka le sia. Ao le tua e tasi le kako kapua ye. Alo whekalai le tua e toa tasi le fia whiringi. Praise the Lord. Kasi ale olo ape mapuluvanga le vau tangata ma le tua. Le vau le tua ma le tangata ua ngā o ke riso Yesu lea. Di ale li. Makalal fai ko le langi mwhambea i loa ko ngaka o le tua. Le tali o le tangata o lo le tuta matau. O le tama po le tua. O ke riso Yesu lea. Di ale li.
Praise the Almighty God. Fa mele upu profeta langa Yesu ke riso fa mea o manu fe lea o fanga e moe ai o i alope e lua e moe ai. Au le atali o tangata i le se meta o toilo na uru. Praise God. Al whaftaina i lo tātou mutai. Amala mawhai ua whapenana o mai forisi ui o tātou por kalamel nea fiafi. Ma lola lava bale ma lola on sai. Ai te lola tala ia te oi. E leila wasi suafa e whapenana tu sa o lotoina ia te tātou ma whapengaunga. Hau wai tātou ma whapenau na whafola le upo le tua. Ma whapengaunga whatu mauina ma whaapuna le oli tonu ia te tātou. Wanga o ke riso Yesu. Ni ia le li. Tala to le invitation ia te oi. Ta wala leo le malolo o tātou loto e whatanga le ngalue o le tua. Praise God. Wabe o ngalue le nganga o le tua ia te oi. Ele ki fua lau telefoni. E mo whafua se ia kone notification ia te oi. E kiliki ange lungo le ngei live. Ma whapenao na mata mai mo mai le nea fiafi. It's not a coincidence. Ele o se mea wha alelele ke whapea hai. Yo, o ala nau le tua, o le manatu nau le tua mo tātou, o le alofa mongi leo le tua. Praise the Lord. To ele whapela wo whaiatu whape wo whavi vi atu ia te au. No, e ofo ia te au e a hambo lumo le tua ma whapenga, o le ase me whapenga o ngasasi e salamo i lumo le tua. Praise the Lord. Al whaftaina i lo tātou matai, o le matau tia leo lo na alofa, ina ia awane i whano se tasi. E ai e foi se tasi foi ana whapenau na si mai foi ma quote mai foi leo ne tolu suma leono. Praise the Lord. Asia langa o le manatu na o le tua o tangata. Me whapeo na alo mai o le tua i le lalolangi na ia fo ina mai eilo na alo pele to tasi. O le manatu na o le tua i le lalolangi. He gave, he sacrificed his only begotten son. Praise God. He died on your behalf and my behalf. Le lalolangi ia toa. O ia na suitu langa ia te tātou. O i ka koe e whapengonga pakingo ia re ko sao le tua. Ai whapea, nga ia suiku langa ia te tāua. O ia nga whapengonga a alu, nga makua i mamafa ia i runga ko sao le li. Nga whaali e ko sao le tua ali kaimi nga kaukau i runga le sātauro. Ele ke ia futoto o ia e taimi na whapenao na te talo e tono Getsemane. Ngā fukoko o ia, ai se alanga wonga i loa mga silafia, le maka ukia o le ko sao le tua, le ko sao le tama. O le whapena, na lingi ina i lungo le lalolangi, a ua whamea, le ali e, mai lo watu ai lo tama, e sema le o onga o nge ipu, o le au sao nge ingu nge ipu. Ai whamea, aua nge whaia lo lotoa o lo fina ngalo. Maka ukia kele, ar ko saa ngai pakingo i lunga ia te tāua, o le maua lunga lal nau le lofa tu noa o le tua. Wa faali mai nei a te tātou e awala mai a ke riso Yesu. Whaea le li ilo nātali. Praise the Lord inga wa umanga fulfill mea umanga whapenau na awina mai ai. Ole ole whaola tanga na mo oi ma. Oi ole awala ole whaola tanga. Ele whapea ole ka koko anga le loku ma ka ko whai mele lei le loku. E whapea la ia le o ngā au mai ele whaola tanga le tō. No. Ole tātou taritonu mo tātou whatua tua ia ke riso Yesu. E au mai ele whaurutanga inga o whapenga o ngā amanga ia o tātou labo tanga tangsala. Tau tau i o tātou whonga kāku ke mo mia o ia ave mālima whaola ia te tātou. Le skepo e whapenga o ngā la siar tangata, au siar tangata le skepo mo mua na ina ia whapenga o tau tino lon loto sala mo ilu mo le li. Praise the Lord. Māmanga ia le tau langa lea na ia o sia. Aifa mo le mana lon toto na e ui anga silia ma le lua fe tau sanga. Aifa mo e au mai i le so le mana lon toto. Praise the Lord. Makau ki o le mana le toto o le li. E le wha mangalo ina o anga sala o le tangata. Pe ai loa le tangata o na. Hampo lona loto ma whapena o na whato ese ilu mo le tua. Sala mo ilu mo le tua. Praise the Lord. Mi ia le li. E le use me le hanga le whawhola o le fina ngalo na o le tua. A ole me whapenau na manuia i tātou. O me whapenau na atia e tātou. O me whapenau na whaavae e tātou ia ke riso Yesu. Ma whapenau na tātou wola fia mo tātou oli knowing God is on our side. Olo o au o ia whatasi mai tātou. O ila e au ia ile opoleli ngā kele kula fua ila na whanau. Na tele tu au noa ila na whanau.
Praise God, nga ke pola pui la nga whangau. E la le teime sasi ele whanau le tua. E sasama o ai le tua la na whanau. Vi ia le li al whaaftaina le whaamaoni o lo tātou tua. E se marisua malia I ngutu o le kirisiano inga ua ia mana ia lo nā tua. Mawala au I le tua le au le malosi o malava. Le au le pule o malava. Ua mawhai o na tauina o ia o lo na tama. O ia o lo tātou tama. Praise the Lord. E le mawhailango ngō ka kousoonga ka uinga o ia pe au noa ma le anganga o le tua I te tonu o tātou loto. Whamailanga saule anganga o le tua tangi ma ole o tātou loto mo tātou wala au atu amba le tama. Praise the Lord. E whape I o ka ko receiving a pe a ka ko ia ke riso Yesu. Al matau tia la na o le li. Anga lue le anganga o le tua I lo loto tatala lo loto whaatanga le li o le ola ia te oe. A whaia tele tali aina ke riso Yesu e whalongolongo le whamalosi o le upo le li. E se marita ua oe I lumo le tua o le manatu na o le tua ia te oe. O le mawhau po le liuli walo mai o fufonga o le tua ia te oe. O le tali atu leo le tua ia te oe lau whatonga. Ua fia sui a lo tangata e fia ola a lo tangata. A o lo wawanoa matango fia le nei ua maua manu o maua e tatou le ola mar malosi. O lo maua le manawa I te tonu mar manawa I fafo. Ai se alanga kako ke le ilo le si 5 minuto o le tatou ola. A le leila leo o mai le taimi e whapenga. Onga kui mai leo ti a te tatou o umana whailifilinga tonu mar poto. Praise the Lord. Al whaftaila le ilo tatou mtai. Hallelujah. Tu atu le vanoa ia te oe le invitation. Ale invitation o le upu o le tua le fina ngalo o le tua ia te oe. Ni ia le li. E se maramatango fie. E whape nao na watu ia te oe. Te muli mai upu o te talo nei. A o te talo nei. Ua na o se guide ia te oe. A o e o lau loto. E ta ua o loto tonu I lau loto. E tau tino I lau fonga. O lo whape nao na tanoa mai era. Ale mta upu sifunu le tu se Roma. Praise the Almighty God. Al whaaftaina I lo tātou atua. Le whatuatua I no tantonu lo loto Lord. O he lava lea o le alo le tua soifua. O he lava lea na whapena. Na e fia mai le langi. Ma e tau mai maliu lunga sa tau e aso tolu. Toi whatuina I oi. Hallelujah. Na e maliu le li e whai matongi ola ia matong sala. A o he lava o le whaola. Maoni mar whamaoni oi. Ni ia le li. Ese mar matango fie. Hallelujah. Te talalo loto. Whatanga le ngalua le anganga le tua ia te oe. Praise the Lord. Ma ye mana tua a whasa o loto ina oe le atali e sa o loto e te sa o loto ma le whamaoni. Praise God. To tele nisi e oelo ne tangata o ia na whasa o loto ina. Mori mau ai fo ila upa ia. Ma to telo ila tau oe whapenau na. O lo sava vali whaatasi ma le tua. Na whapena na whasa lotoina I le tua. Sao loto ma le whamaoni. O lo tu mau lo latoa. Le mau pe o lato to vai le tua. O lo taula I le papa o le whaolotanga. O lo whapena na whai mea whalangolango. Whai mea whamoe moi le tua. Knowing o lo I le whamoe moi ola ia te ia. Le taunu unga o le savalinga ma le tamo e ngai unu whale le malo o le tua. Ni ia le li ese maramatango fie. E ngalua ina mea uma le ngalue o le nganga pa i o le tua. Ia e maise fo le tapasa o le kirisiano. O le upu le o le tua. Praise the Lord. E le ngata la le tapasa. Ai whai o le pelu I la le nganga. O le upu le le li. O lau mea tau lea. O lau mea tau sami lea. O lau vai lea. Praise the Almighty God. Al whaaftaina I lo tātou tua. Ni ia le li. Hallelujah. E fo I ale vi inga mawhatu mawina I lo tātou atua. Praise the Lord. E puno mai alo wau. Si tia alo loto. Muli mai upo talo nei. Whawhitai le tua mo la upu. Wa o whalongolongo le nei afiafi. Whawhitai le li I lo wamana I aina. O lo nei tangata. O au lamba o le tangata anga sala le li. O le afiafi le nei. O te whaieli filina tonu ma le poto. E whapenau na ofo I nā tuailo uola I a te oe. Le li e whapenau na utatonu ilo loto. O e lava o le alo o le tua soifua. O e lava na whapenau na ili utu tangata. A vea oe le li e matongi ola I a te matou. A wale whamangalo ina o matou ang sau. Tānu mia oe, whatulai oe aso e tonu. Lord si tia oe, oro le tu tamatau o le tua. Vi ia oe le li e. O le afia fine wo fai ele filfilinga tonu le li e. O te wala awa tua I a te oe, Lord whamolmole. Whamangalo ma I a te au le tangata ang sala. Au te wala awa I a te oe ke riso Yesu.
e te a fio mai lo nei loto, a fio mai a te au, e a vea malima whaola le li e whaamole e lo nei tangata. Whao ngā ina au ia so toi, mo lo lava fina ngalo, o no o Yesu ke riso ala tuoli nei talo. Amene, amene, amene ma amene vi ia le tua, ia vatu ni whamalosi ia te oe, e opu whala i au, ia, a mawa so wavanoa, a whaina whapena na e, whalea mulmuli mai upo talo ne peo na o toi whaiatu ia te oe, toi whamnatu ia te oe. Is this the guideline ia te oe? Ua na o se ta iala ia te oe, ia upo talo nei. A oe mauso wavanoa anga tono loa fiafe, to tuli meolo e iai. Tangi lo lote o maole ilu mo le tua, avela whafta ilu mo le tua. Whai me whalongo i le tua ma whapena na whao ngā ina aso o tutoe mo lo na lava vi inga. Vi ia le li. Ia, ele ngata i fo i lea, ia. Ele ilo se me te anga iai, ta talo i le tua. E wina atu lava i le tua tangata ia te oe, e whapena o na ele ngata invite oe i le meolo o ngā lue ai. Ia le meolo iai le au na le tua. E whapena o na whawhai lele lo wola whale nganga. Praise God. E se molo na taua. E le whapela talia lo tātou le whaola tanga i ngā koolola ia lea tātou nofo i o tātou whale. Pa te ele taua. Nā ngori taimi lea whatoa a whanau fo wina lea nganga oi. La lava e pepe mea whako a whanau mai. So e taua la lea tuli vai i le tua tatalo i le tua. E whapena na whai a tamā whatonu wala mai oia. E taitai ina oi. Ile au na le tua e whawhai lele mawhanga ilo wola whale nganga. Ina ia whapena ona e ola matau ilu mo le tua. Praise the Lord. Ni ia tama e leonge tangata ia le tua. Mauti noa e ele au na le tua e lata i fo le meolo e alalai. Ma le meolo e a fio ai. Praise the Lord. Ma le meolo whapena ona e papa au ai. So e la le taimi e whapena pe te savali ane lua whetau i maseisi. She atu le opo le tua ia te oe, invite oe e te anga na i oe le lato whainga tapoinga. Ia na ialula ia le male oli knowing. Lord whawhitai, a whai o le tali le ola utatalo vi ia oe. Alula ia le ina, ia te alatu fo ia ina. Meolo ia ila upo ia, vi ia le li, ese malo na matango fie. Praise God. Ia ole, whamalosi mo i tatou. Ia, tu mau ia ke riso Yesu. Ku mau le upo le li. Tu mau le papo le whao le tanga. Whai me whalongo ta ua tele le alwhatanga ina peo le angango le tua tai a te tātou i aso te toi. Praise the Lord. E le whapenga o nge ia. E le whapenga o le sa. Le aso umor tātou wola. O angi ava novo tu ina mai e le tua i a te tātou. Tātou tue whawhiwhia i le li. O tue whamanatu atu i a te oi. Sa ile le tua ni toha o le ngā ruenga. It is time for us to wake up. E whapenau na tau ngapa ile mea lofa u wha penga ina i oe le tua. Don't be afraid to preach the gospel. Awe te mai le tala le lei. Awe te mai lo wari whaola. Toa lo loto wai e le fosei ki ngā tātou e le tua. Lan mea tangata mwhai o na whai mai a te tātou pēr whai o lai au le tua whatasi mai tātou. Vi ia leli au te papole i lo wola. Praise God. Aisi alanga o le ola o tātou wai a aho o le tua. Ar whaaftaina i lo tātou matai. Whamonuia tele le tua, ia la whapena na whai wina i tātou se te talo. Praise the Almighty God. Ia tātou wifo ma te talo i le tua. Si tiar tātou whato tua. A whai o whamonuia le tua i lo loto le nea fiafi. Ave le taulanga o vi inga i le li. Ave lau whaaftai i le tua. Wha leo lo oli i lo tātou matai. Ma whapena na e ifo o ilu mo le tua. Ma e whaaftai i le tua o lo whapena na whatu mawina pea. Le alofo le tua i a te tātou. Praise the Almighty God. A whai te fia pese. E ngā pese ia oe. A e fia alanga oe i lumo le tua. Le oli o le tangata. O le menantu ina mai e le tua i a te oe. Oli o i lumo le li. Praise the Lord. Si te ar tātou whato tua o le whapena na whale oina i lumo le li. Te mai whaftai tele mola upu ne fiafi. Whaftai le li ie le whaunga mana mai a te oe lau whaunga ia mato uma. Thank you, Holy Spirit. Al fasisili, Lord. Thank you, Lord Jesus Christ. Whaftai le mana o lau toto le li ie na whatawina ai lau e kalesia. Whaftai le li ie lau whaurtanga. Whaftai le li ie Lord le mana e eino i mato. Whaftai mo le e kalesia. Wa e tuto ina i mato i tuton. Whaftai le li ie whaungaino le mato wola.
Whaftai le li ia le vai wa e whapena o na e whainu mia i mātou. Whaftai mo le areto e whangai na i mātou. Whaftai le li ia i manuia whale anganga wa e whamunuia i mātou. Whamunuia lau o fio le li ia so mātou tunu pele o Samoa. Whamunuia le li ia ta mā mātutua o tina mātua uso mātua whawhine. Na yalo ma whanau lor wa manuia o lato loto ona o lau o fio le li ia. Vi ia oe. Ta mā o lea fo ise mena so na whaia lau whanau e le tusa ma lau silwhanga. Lau whaafonga anga. Whamangalo ma ia i mātou le mana o lau toto Yesu. Au le fonga lau whanau lo le oli o mātou loto e vi ia oe whaonga ina ia so tutoe. Whiriwa ina o mātou ola i le ola whapai ina. Whiriwa ina i mātou le li e le amo o le mata upor satau. Vi ia oe whiriwa ina i mātou le whaime whalongo ia te oe. Whiriwa ina i mātou i o tu mauru mātou ana i lau upu. Tai ia te mātou ia so tutoe lo mātou atua. A mai a fose mea mātou te whaia. Mātou whapei fore o mātou labo au auna e lea ngā. Ai whaftailo mātou atua. Wa wha taunu ina ngalua ina e lau whanau. E tusa ma lau whatanunga. Whaftai tele lo ngalua mai. Whaftai tele lo so swani mai. Vi ia o e ta ma. Lore si tia le li ia o aise tasi o lo whapenau. Si mai atu ia te oe. Lore le mano lo swafa ke riso Yesu. Lau whamalo longa le li ia. Vi ia o e na whapei fo lea. Lore whaftai tele e lau whamalolonga ia te mātou e vi oe. Whamanuia le li ia le whainga malolonga lau whanau. Au ina mai lau angelo e tau lau wapi mai mātou e peo na tusia i lau upu. Le ngata i lea lore mo moe mātou e sua malia le mātou moe. Ona o lau a fio le li. Sausauina i mātou le mana o lau toto. No anga e lau whanau lot sausauina le mana o lau toto. Whamanuia le aingon whatotua. Whamanuia lo nu o Israelu. E vi ia oe lea li ie. Ona oe ke riso Yesu, e ala tuan ne talo. Amene, amene, amene ma amene. Vi ia leli, ia whamanuia tele sa moa lea tunu pele. Nei vaenga le fiafi toi whasausaunga ele ngata i lea, ia onisi o whea ngai mga luenga. Ia whamanuia tele le tua ia te oe, pola pui pui oe, au mawhanwhana o lo tātou tua. Ia ele ngata i lea, ia whatuma wina perfa uma mana o le li i lunga ia te tātou uma. Praise the Lord. Ia nisi o la whapenau na whea ngai ma le whainga malolonga. Whamanuia tele le tua le whainga malolonga. Ia watu le whaftai ma le whamalo fo ia i la tau o mwhai ona comment mai. Ma whapenau na sosoani mai fo i tātou ma tā upu fo i nea fiafi. Ia le ngata i lea ia i la tau fo i o whapenau na whamanuia ina o la tau loto no le upo le tua. Ia le li. Whaftai tele. Ia le ngata i lea, ia whaftai fo mo i la tau mo upwhala i au, whamarusi au, la tau o lo no tatalo mai mo lo nei tangata, ia le ngata i lea o sio mātou nei ainga, ia whapea i fo i sio mātou ministry, whaftai tele mo a o tau tau sanga, vi ia le tua whamanuia tele le tua ia te o tau, vi ia le li, ia le ngata i lea, ia whapea i fo i la tau o lo ngafa ma le sheina fo i o nei por kalame, ia vatu le whaftai tele ia te o tau, whamanuia le tua ia te o tau, i mea umolo o tau whaia, o le whaia lava ona o le finangalo o lo tātou tua ele ngata i lea, o le manuia o tātou loto, ona o le upu o le li. Vi ia tama, ia, se taimi o iluma fo ia, mo se tātou whiloa inga le pule lofa o le tua, ia o nei tula, ia whapenao na avatu aile le anganga i whaftai ia te o tau malava, ia e mai se fo i le whamalo ia te o tau, ia e mai se fo ia uso matua whawhine wa lātou, po followers for your nei por kalame. Praise God, ia po sio matou nei for ministry, ia vatu lava le anganga i whaftai ia te o tau, ele o se vi inga o seisi, ia o le vi inga i whapenau na au na tātou i loa o na toi whafoi i le tua. Ia le li, ia whamanuia tele le tua ia na au auna, ia whantua mano whaalo ele ngata i lea whamanuia le tua ia Samoa le atunu pele. Ia le li, whamanuia tele le whainga malolonga, ia mai se fwoi taia o enga, ala usu i ngā luenga, le whanau ia o onga, pola pui pui a ao lo tātou tua, whamanuia le tua, ia ono le suafo Yesu. Amene, amene, amene ma amene. God bless.